weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo dauh dauh. Haaix dauh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz ninh, Ziouv, Ziouv mingh lorz dongh qiemx zuqc ninh. Ziouv oix gouv jienv mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo dauh dauh mienh oix zuqc sienx lorz kungx Yesu ganh bun yietc liuz maengc. Hnangv naaiv oix zuqc goux longx mbuo ganh. Yesu aengx daaih mbuo ziouc duqv njoux. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo dauh dauh. Haaix dauh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz ninh, Ziouv, Ziouv mingh lorz dongh qiemx zuqc ninh. Ziouv oix gouv jienv mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo dauh dauh mienh oix zuqc sienx lorz kungx Yesu ganh bun yietc liuz maengc. Hnangv naaiv oix zuqc goux longx mbuo ganh. Yesu aengx daaih mbuo ziouc duqv njoux. Tov zuov yietv mienh muoz yietc zungv oc, haiz longx hnyouv haic mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo yiem mv bung leiz-baaix muonz oc. Ih zanc muonz Tin-Hungh nor haih jangx taux norm dorngx katv katv nyei dorngx za'gengh nzueic haic, yie mbuo mingh taux naaic nzueic haic. Laaih bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv diuh fin-saeng liuz naaiv aengx jangx taux gatv gatv saah laaih. Gengh oc, jangx taux gatv gatv. Mv baac ndaangc oix jangx taux gatv gatv nor, ih ndorm mbuo zuqc gorngv Happy birthday to dauh fin-saeng. Hnangv nor. O, mv mbuox yie ndaangc wuov, mbuox yie nor yie zoux deix wuov, haaix nyungc surprise deix yie naaiv dienx taaih waac, happy birthday oc, fin-saeng aac. Ih hnoi buangv ndau wuov nyei 21 hnyangx aqv. Ok, naaiv nor fih hnangv nyei oc, zorqv yie bun taux gorx-kaeqv yaac zorqv yie bun taux fin-saeng oc, yaac fih hnangv yaac zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz. Mienh muoz, ih hnoi laengz jeiv nyei oc, wuov nyiec sinx fin-saeng nyei jiu se hnoi nor fiev deix nzangc oc, fiev deix nzangc buang waac fai laengz zingh fin-saeng daaih yiem naaiv dienx taaih oc, njaaux Ging-Sou nyei waac, njaaux mbuo hmuangv doic nyei jauv gengh camv haic oc. Hnangv naaiv nor ih muonz oc, mv dungx la'kuqv fiev happy birthday fai buang waac bun taux mienh muoz gorx-youz, bun taux fin-saeng oc, mienh muoz gorx-youz dorh muoz. Hnangv nor aengx zipv mbuo nzuonx daaih oc, zipv mbuo nzuonx daaih yiem naaiv Ih muonz oc, 4 hlaax saeng-7, 2024, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic. Yiem naaiv leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nzuonx daaih buangh doic se domh hoc dauh hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Liuz yiem naaiv deix caamx mbuo bieqc taux yietc caax se bieqc hnyouv taux zuiz nyei gaengh. Ih muonz mbuo mingh taux da'feix kang aqv oc. Ih muonz mingh taux da'feix kang aqv. Benx da'feix kang norm gaengh fai benx da'feix norm gaengh taux zuiz nyei gaengh, zuiz gaengh za'gengh horpc zuqc hiuv haic mienh muoz. Laah, jangx gorngv wuov fin-saeng nyei happy birthday mienh, se gorngv ziex dauh hnamv duqv nduov fungx norm nduov, ขนมเค้ก fai mbuo heuc njuov oc, njuov bun daaih fin-saeng duqv lorqc, bun deix njuov daaih fin-saeng. Daaih bun fin-saeng nyanc beuv nzengc ih hnoi duqv hitv kuonx, hnoi nyanc njuov. Naaiv mienh muoz mbuo bieqc daaih fih hnangv nyei oc. Tov juangc jienv oc zatv fungx bun mbuo nyei doic, bun mbuo nyei jiu-baang doic, bun mbuo yietc zungv dauh dauh duqv bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv, bun mbuo bieqc hnyouv taux zuiz nyei gaengh. Gauh kaeqv naaiv gengh naaiv norm hoc dauh naaic gengh longc jienv haic weic zuqc yiem mbuo nyei maengc, yiem ih jaax hnoi, yiem lungh ndiev, mbuo maaih naaiv nyungc qangx oc, mbuo maaih naaiv nyungc nyei ziangh hoc dongh ziex nzunc mbuo haih ndortv bieqc oc naaiv deix zuiz. Lengc jeiv hnangv jang fin-saeng duqv mbenc jienv daaih bun mbuo bieqc hnyouv taux zuiz nyei gaengh maaih biaa nyungc oc. Mv gunv dongh fin-saeng duqv mbenc jiex daaih nyei zuiz nyei buonv oc, aapv eix gunv, Saadaan gunv liuz, lengc jeiv nyei ih muonz mbuo bieqc taux da'feix muonz ganh nyei hnyouv. Gauh kaeqv ih muonz naaiv nzunc baav mbuo gorngv, laaix naaiv dauh aqv, laaix naaiv dauh aqv, mv zeiz oc. Laaix mbuo ganh aqv. Naaiv nor ih muonz laaix kaeqv fuqv ganh, laaix jiem ganh, laaix fin-saeng ganh aqv. Mv dungx mingh maaic bun ganh dauh aqv. Wuov nyungc hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor mbuo bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv gauh kaeqv. Laaix maaih gorngv naaic nor, mv zuqc gorngv dieh dauh laaix mbuo zoux zuiz nyei, mbuo ganh, mbuo ganh laaix mbuo ganh zoux zuiz, mbuo ganh zuqc hoqc hiuv. Mbuo mv hiuv duqv haaix nor, mbuo mv longc mbuo nyei sin, mv longc mbuo nyei maengc, mv longc mbuo nyei qangx bun Saadaan daaih kuaix norm gaengh daaih bun mbuo zoux zuiz. Naaiv za'gengh haih longc hnyouv haic lorqc laah. Naaiv ndau wuov, meih gorngv liuz cingx zaang naaiv yie buatc mienh fiev waac daaih bun fin-saeng loh, tov Tin-Hungh, gorngv tov Tin-Hungh tipv cong-mengh fin-saeng nor. Ninh mbuo nduov daaih buatc fin-saeng naaic cong-mengh mv nangc gaux mv bei laah. Mv zeiz lorqc, mv zeiz fin-saeng nyei cong-mengh lorqc. Buatc gauh kaeqv caux yie cong-mengh mv gaux, ninh mbuo tov bun mbuo i dauh haih zunc duqv zaaic fin-saeng. Zeiz, gorngv naaic zuqc haic loh, gorngv naaic za'gengh zuqc oc. Mv deix cong-mengh nor mbuo horpc zuqc duqv oc, fin-saeng nor ninh maaih cong-mengh camv haic lorqc. Bun jangx fin-saeng gorngv dangh waac buangh domh mienh muoz maah, fin-saeng aac. Gorngv kaeqv haic qiemx haic oc, cong-mengh jauv gengh ndau wuov hnyangx-jeiv gox jienv daaih. Yie zaqc daaih hnamv ziex nzunc yiem naaiv mbuo yietc zei hnyangx-jeiv gox jienv daaih, mbuo yietc zei duqv buangh camv, yietc zei duqv buatc camv, yietc zei duqv hoqc hiuv camv, yietc zei hiuv duqv gorngv mbuo ganh corc maaih camv haic nyei dongh wuov mbuo mv hiuv. Hnangv naaic, ndau wuov cong-mengh nyei jauv gengh qiemx zuqc camv haic. Mienh muoz nyei daux gaux waac bun taux se horpc mi'aqv. Ndau wuov nyei duqv mbu'ziex yaac mv gaux, mv gaux longc dongh ih zanc mbuo hiuv mbuo taan nyei naaiv gengh zoqc gau. Ndau wuov yietc norm dorngx mbuo taan naaic corc zeiz gorngv deix beih, gorngv deix beih hnangv, gorngv mbuo oix bieqc ndo muonc corc zeiz maaih camv gau. Qiemx zuqc cong-mengh nyei oc. Mienh muoz gunv daux gaux tov Tin-Hungh tipv cong-mengh camv nyei bun. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc duqv jiu tong taux naaiv yaac fih hnangv nyei oc duqv hnamv haic mbuo Iu-Mienh, laengz jeiv nyei hnamv haic mbuo sienx Yesu nyei Iu-Mienh liuz duqv longx qangx, duqv lorz qangx, duqv siev qangx, duqv bun qangx mbuo Iu-Mienh yiem naaiv lungh ndiev camv haic. Mv gunv yiem Meiv Guoqv, yiem Laauh Guoqv, yiem Taiv Guoqv, ih zanc yaac bieqc taux Janx-Zei Guoqv oc. Ga'naaiv za'gengh benx laengz zingh haic Tin-Hungh nyei en dongh bun taux mbuo Iu-Mienh duqv maaih naaiv nyungc nyei, dongh wuov sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei muoz-doic dongh hnamv mbuo Iu-Mienh ndongc naaiv liuz, siev jienv maengc bun mbuo Iu-Mienh, siev maengc bun Tin-Hungh oc. Hnangv naaic nor, laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz. Ga'naaiv nqa'haav mienh muoz ih muonz ninh mbuo duqv fiev daaih fungx cake daaih oc, laengz maaih ziex dauh nyei mienh muoz duqv bieqc naaiv daaih. Mv gunv naaiv laengz jeiv nyei oc, วราพร oc, วราพร แดนทิพย์ไทย oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih a'hneiv zipv bieqc daaih oc. พระบิดา oc, พระบิดา Jiem Cieng oc, yaac fih hnangv nyei duqv bieqc naaiv. Baengh orn nyei saah oc, tengx mbuo duqv bieqc naaiv daaih. Caux jienv naaiv dauh Guien Mbakv nor fai Zanh Orn yaac duqv bieqc naaiv. Loz Fuqv Lungh Wuov Jienv Naaiv oc, yaac duqv bieqc naaiv fungx bung mba'nziu daaih orqc, benx happy birthday bun fin-saeng orqc, gauh kaeqv. Laanh naaiv ndau wuov, Dorh Liuz Lakv oc, ninh gorngv happy birthday bun fin-saeng oc. Dorh Liuz Lakv, bieqc dauh dorc dongh hnamv Ziouv haih, ninh yaac hnamv dienx taaih zanc-zanc gan jienv. Yie mbuo yaac hnamv meih oc, dorh yie mbuo hnamv haic meih, zanc-zanc daux gaux weic meih. Aengx caux daaih ndau wuov Bienh Da'gueix oc, Bienh Da'gueix bun duqv ndau wuov, bun duqv ndau wuov i norm zaanv caux norm nzormc, aengx caux i buo norm ba'gen lorqc. Mv zeiz mueiz-dorngh hnangv, gauh kaeqv. Mv zeiz mueiz-dorngh, mueiz-dorngh ninh bun ziangx. Laengz zingh oc, laengz zingh caux. Aengx caux daaih Daanh Tanh Waanc Dangh ninh gorngv, zorqv yietv fin-saeng mbuo oc. Aengx caux daaih Naix orqc, Naix Dangc orqc, ninh bun duqv norm hnyouv qaqv daaih. Aengx caux daaih ndau wuov Bienh Da'gueix happy birthday, amen. Ninh gorngv laengz zingh oc, laengz zingh, laengz zingh camv. Feix Fin dorc orqc, Feix Fin Saeng Zinh yiem Bang Maiv Naa ninh gorngv, tov Tin-Hungh ceix fuqv nor oc. Aengx caux daaih Zanc Waac Lauh Daqv yaac yiem naaiv nyei se laengz zingh oc, laengz zingh camv maaih camv dauh nyei. Laanh mangc gaax maaih haaix dauh fai yie buatc maaih camv dauh nyei lorqc naaiv. Fih hnangv nyei oc, naaiv orqc, laengz zingh oc, laengz zingh Tiv Waa Porn yaac duqv bun happy birthday daaih bun taux fin-saeng. Yaac tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv oc. Tiv Waa Porn aac, meih hnangv haaix nor duqv ih zanc ziangh hoc jiex mingh lauh deix meih kuh yiem hnyouv, Tin-Hungh dorh jienv meih, haih bun meih lamh duqv jiex oc, dongh meih buangh zuqc ciouv haic nyei qangx fai nzauh haic nyei qangx oc. Tov ninh ganh orn jienv hnyouv orqc. Ok, naaiv aengx maaih fih hnangv nyei oc, Sen Fin Gorx, Sen Fin Gorx yaac gorngv happy birthday bun oc. Aengx caux Dorn, Dorn Saeqv Paanh yiem naaiv yaac fih hnangv nyei zorqv yieqv orqc bun taux mbuo yietc zungv. Aengx caux naaiv dangh Orn Pin oc, Orn Ni Ndaa oc, Orn Ni Ndaa, Jaux Wuov Ni Gun yaac fih hnangv nyei happy birthday orqc bun taux fin-saeng. Manv Seng orqc, Saeqv Paanh yaac fungx cake daaih orqc, ok. Aengx caux dauh ndau wuov Zunh Waac orqc, Lauh Daqv, Zunh Waac Lauh Daqv. Nduov Janx-Zei mienh muoz laac, nduov fiev Janx-Zei mienh muoz nyei nzaangc, Janx-Zei nzaangc naaiv mv haih doqc, mv baac nqa'haav joux waac ninh gorngv, mungh sux wuonh yutc sinx jaaux naaiv, hnangv daaih mv zeiz mungh sux naaiv, daaih Tin-Hungh ceix fuqv mv baac hiuv. Laengz zingh oc, la'guaih doqc dorngc nor tov zuiz. Aengx caux dauh wuov Lauh Porn Deix Taiv yaac bun duqv hnyouv qaqv daaih. Aengx caux dauh Paanh Luoqc, orqc, Paanh Luoqc, ninh gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv oc nor, ninh gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv fin-saeng oc, yiem wuov Baac Lai Luangx oc, ninh mbuo yiem Baac Lai Luangx. Ninh gorngv laengz zingh mbuo gapv nor, ninh gorngv feix benx Janx-Taiv mienh. Aengx caux dauh Waanc Cing oc, Waanc Cing nyei naaiv, laengz zingh, laengz zingh oc, laengz zingh. Caux dauh Naix Zoih ninh gorngv hei haic aengx duqv buatc fin-saeng mbuo oc. Laengz zingh. Caux dauh Ndaangc Daa Daa yaac happy birthday bun fin-saeng za'gengh. Gengh laengz zingh oc, laengz zingh oc. Naaiv dauh maaih ziex dauh nyei orqc duqv fiev waac daaih hnangv nor bun fin-saeng. Maaih camv dauh nyei buang waac daaih hnangv nor bun fin-saeng. Laengz zingh diqv dien gorngv waac, aengx laengz zingh weic buang waac nyei mienh muoz fin-saeng. Haiz buatc mienh muoz doic gorngv nyei waac zoux bun haiz hnyouv jangx haic mienh muoz yaac mbuo zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv gorngv maaih mienh ndongc naaiv camv hnamv mbuo. Ih zanc mbuo sienx Ziouv daaih, mbuo buatc Facebook fai ziex nyungc maaih za'eix tengx mbuo bun hnyouv qaqv doic. Mbuo baamh mienh qiemx zuqc hnyouv qaqv hnoi-hnoi. Maaih dauh janx gorngv, mbuo gorngv yietc joux kuv waac bun wuov laanh mienh, benx hnyouv qaqv fai vitamin weic ziangh hnoi nyei. Hnangv naaic ih ndorm jiez sin daaih haiz mienh muoz doic ndau wuov gorngv nyei waac, juix daaih nyei waac, meih mbuo nyei daux gaux waac benx hnyouv qaqv bun yie ih hnoi ziangh hnoi nyei maaih qangx maaih qaqv fu-sux Tin-Hungh oc. Dangh mbuo muangx ziangx Ging-Sou liuz, yie yaac mbenc mingh zoux leiz-baaix. Hnangv nor se laengz zingh mienh muoz nyei daux gaux waac, orn hnyouv waac benx hnoi-hnoi qiemx zuqc nyei vitamin bun yie. Laengz zingh yietc zungv oc. Hnangv nor mienh muoz, laengz zingh oc, laengz zingh oc. Yie mbuo jiez gorn duqv longc qangx deix buangh deix mienh muoz hnangv naaiv ndaangc oc. Liuz deix dangh aengx maaih hnyouv haengx yie mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh deix mienh muoz oc. Liuz weic zuqc lengc jeiv nyei hnamv deix fin-saeng mbenc jienv naaiv ih muonz nyei hoc-dauh gengh haih oix muangx haic gorqv-kaeqv. Mv dungx aeqv, zoux liuz zuiz mv dungx aengx mingh maaic bun ganh dauh. Hnangv zuqc naaiv mbuo daaih zuqc mangc gaax, mbuo gorngv mbuo zuqc bieqc hnyouv taux zuiz nyei gaengh liuz, mv zeiz ganh haaix deic-bung aqv, se ganh nyei hnyouv. Hnangv nor nor mbuo ganh nyei hnyouv dongh wuov haih koi daaih bun zuiz bieqc. Mv baac mangc gaax oc, haih dorh mbuo mangc gaax se gorngv yiem hnyouv ni mbuo hnangv nor haih lorz haaix nyungc za'eix dangv fai mbuo haaix nor haih borngz duqv hingh dongh wuov deix zuiz dongh bieqc daaih mv bun bieqc taux mbuo nyei maengc orqc. Beiv nor haaix dauh dongh mbuo zuqc hietv hnyouv nyei, mbuo zuqc hietv hnyouv nor haaix dauh zuqc hietv hnyouv mbuo ganh nyei buonc, mbuo ganh nyei zingh, mbuo ganh fiem-fingx, mbuo ganh hnyouv, mbuo ganh nyei nqorngv-famv, mbuo ganh hnamv nyei jauv, mbuo ganh nyei m'zing, mbuo ganh nza'baengx, mbuo ganh mba'zorng m'normh fai lorqc. Hnangv daaih ziex nyungc daaih benx mbuo ganh nduqc dauh. Mbuo hnangv deix dorngx naaiv mbuo longc duqv horpc nor horpc, longc mv horpc nor benx zoux ganh hoic ganh nyei maengc, hoic ganh sienx fim, hoic mbuo ganh lingh wuonh, mbuo haih ndortv ndieqc, mv haih hoqc faaux. Longc jienv haic norm dauh. Ih muonz sou jienv fai laeh? Zingh nyei muonz sou aqv, nduov. Yie dangh zueiz dangh sou, yie duqv maaiz norm don daaih weic zuqc yie zueiz lauh nor, haih kouv dien yie souv jiez sin. Yie bouc dangh norm dieh nor yie zatv ninh haih souv jiez sin, zatv ninh haih zueiz njiec nyei. Zatv ninh zueiz njiec, mbuo yaac zueiz njiec, ninh souv jiez sin, mbuo souv sin. Naaiv ga'kaeqv laengz jienv nyei yiem ih muonz oix jiez gorn mbuo nyei hoc-dauh, oix tov ga'kaeqv daux gaux weic mbuo oc. Ih muonz nyei hoqc hiuv nyei jauv liuz laengz jienv yaac daux gaux tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun fin-saeng oc. Laengz jienv nyei ih hnoi benx fin-saeng nyei cuotv seix hnoi oc. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv, Ziouv, yie mbuo jiez gorngv meih za'gengh benx yie mbuo nyei nangh dauh Ziouv, maaih nangh daaih wuov Ziouv, caux yie mbuo dongh yiem dauh Ziouv, dongh meih Ziouv za'gengh haih muangx haiz, haih tengx duqv, yaac haih caux yie mbuo yiem. Yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, laengz jeiv nyei ih hnoi za'gengh haih laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dongh meih ganh bun norm hnoi, dongh bun fin-saeng, da'fih fin-saeng duqv cuotv seix deix naaiv norm baamh gen, yaac fu-sux meih Ziouv, benx meih Ziouv nyei bou, za'gengh zunh kuv fienx, zoux meih Ziouv gong, jangv mingh taux ziex norm dorngx yaac orn mienh nyei hnyouv camv haic. Ziouv Tin-Hungh aac, za'gengh laengz zingh haic meih Ziouv Tin-Hungh, dongh meih Ziouv ganh longc ninh, yaac bun cong-mengh ninh, ninh nyei maengc dongh meih ganh ginv daaih fu-sux meih Ziouv benx meih nyei kuv bou. Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, tov meih Ziouv tipv qaqv ninh camv jienv faaux, caux ninh nyei hmuangv doic, caux ninh nyei m'sieqv dorn, caux ninh fu'jueiv ziex dauh. Ziouv Tin-Hungh, tov meih Ziouv yaac orn hnyouv ninh mbuo, ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo, bun ninh mbuo sin wangc siangx nyei dauh dauh, mv maaih haaix nyungc dongh nyauv taux ninh mbuo hmuangv doic oc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh. Yaac Ziouv, yie mbuo ih muonz tov daux gaux weic ziex dauh mienh muoz yiem naaiv dienx taaih, yaac jangx taux dorh liuz lakv ninh yaac maaih norm baeqc yiem jienv ninh nyei sin, hiuv duqv ninh mv baac kouv nyei, mv baac ninh bungx ndortv sienx fim yiem meih Ziouv Tin-Hungh, ninh hnamv meih Ziouv camv jienv faaux. Mv gorngv ninh kouv nyei, mv baac Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo hiuv duqv gorngv naaiv za'gengh benx nyungc zeiv longx haic bun yie mbuo ziex dauh yiem naaiv dienx taaih horpc zuqc zuotc, horpc zuqc hoqc hiuv. Ziouv Tin-Hungh, dor-ziec meih aengx jangx taux ziex dauh dongh mv duqv gorngv waac daaih taux naaiv, mv baac ninh mbuo maaih youh nzauh fai maaih baengc fai maaih haaix nyungc jauv hoic ninh mbuo nyei fai mv gorngv hmuangv doic fai ninh mbuo ganh nyei buonc fai gong haaix nyungc aqv, zeiz Ziouv Tin-Hungh, meih Ziouv hiuv duqv ninh mbuo dauh dauh. Ih zanc norm ziangh hoc yie tov daux gaux weic ninh mbuo, tov meih Ziouv tengx ninh mbuo oc. Ziouv aac, tov meih Ziouv orn hnyouv ninh mbuo, bun ninh mbuo jaa maaih sienx fim camv jienv faaux, henv jienv faaux, hlo jienv faaux yiem wuov lingh wuonh. Mv gorngv maaih ga'nyiec nyei jauv hoic jienv ninh mbuo camv haic, mv baac tov meih Ziouv tengx ninh mbuo, zanc-zanc orn hnyouv ninh mbuo oc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh, yaac tov bun ih muonz nyei njaaux nyei jauv, ih muonz nyei Ging-Sou za'gengh haih orn ziex dauh mienh hnyouv, haih donv ziex dauh mienh hnyouv, bun ninh mbuo haih yangh duqv horpc, gan duqv horpc meih Ziouv Tin-Hungh, mv longc ninh mbuo sin, mv longc ninh mbuo fiem-fingx, mv fai mv longc ninh mbuo maaih dongh Tin-Hungh bun ninh mbuo nyei daaih mingh zoux zuiz nyei jauv. Ziouv Tin-Hungh, yietc jaa longc daaih zoux bun meih Ziouv duqv zipv njang-laangc zoux fu-sux Ziouv nyei gong. Yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo tov zuiz ih muonz nyei gong bun meih Ziouv tengx dorh oc. Yie mbuo dor-ziec daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh oc, laengz zingh gorqv-gaeqv nyei daux gaux waac, ziex dauh nyei kuv waac duqv gorngv cuotv daaih bun yie. Zien-zien yie gong bou beqv gau, zungv jangx taux gorngv ih hnoi benx yie nyei cuotv seix hnoi, buatc mienh muoz jiez gorn bun waac bieqc. Maaih deix ndau wuov Janx-Zei guoqv nyei mienh muoz bun waac bieqc, maaih ziex dauh fin-saeng bun waac bieqc daaih. Yie ziouc, o, naaiv gengh zeiz nyei aqv. Mbuo nyei cuotv seix hnoi lauh taux. Laengz zingh Tin-Hungh bun yietc hnyangx jiex yietc hnyangx. O, jaa cuotv seix hnyangx fai jaa mbuo nyei hnyangx-jeiv zoux bun yie maaih dorngx hnamv camv nyei gorqv-kaeqv laaix. Yie buatc nyei die, buatc nyei die hnyangx-jeiv maaih camv jienv daaih. Yie mingh nyei maa nyei die, yie dorh ninh mbuo ziux goux ninh mbuo mingh buangh ndie-sai maac nyei camv nyei. Yietc hnyangx jaa nyungc ndie, yietc hnyangx jaa nyungc ndie. Ih zanc nor buatc ninh maaih ndie camv gau. Yie hlaax nyieqc mingh zorqv yietc nzunc ndie daaih gengh maaih ziex nyungc ndie, maaih nziaamv-gaam, nziaamv-hlang, nziaamv-hmei ndie, tengx jaan, tengx mbungv, tengx ziex nyungc nyei ndie. O yo, tin hnoi taux yie hnangv nor zoux. Ih zanc naaiv buatc ndau wuov domh mienh hnyangx-jeiv gox jienv daaih jaa jienv ndie, ndie-sai jaa jienv ndie daaih taux mbuo ni. Hnamv daaih gorngv ndau wuov Tin-Hungh tengx jienv bun mbuo jaa hnyangx-jeiv mv baac mv zuqc jaa ndie faaux. Hnangv nor mbuo juangc jienv mangc ndau wuov mbuo nyei ih muonz nyei houx-dauh oc, ih muonz nyei houx-dauh dorh mbuo. Ok, yie jiez gorn taux nor oc. Mbuo ndau wuov nyei mangc taux maaih camv nyungc dongh wuov benx mbuo haih koi qangx, benx ndau wuov nyei hnyouv gaengh bun ziex nyungc bieqc daaih gunv mbuo. Mbuo nyei hnyouv Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo yiem jiez gorn nyei ziangh hoc sung nyei, sung laamz nyei. Tin-Hungh mbenc nyungc-nyungc sung laamz, cing-nzengc, dunh yunh, weic mbuo ganh maiv jangx taux, maiv ging hnyouv, maiv guaax hnyouv, maiv mbungh. Liuz aeqv, bun maaih camv nyungc haih bieqc mbuo nyei maengc, hnangv mbuo nyei biauv. Mbuo nyei biauv naaic mv gunv mbuo, se gorngv mbuo zorqv forv forv jienv mbuo ganh yiem gu'nyuoz hnangv, mbuo mv cuotv ga'nyiec, mbuo mv bun haaix nyungc bieqc, mv bun haaix nyungc cuotv. Yiem naaic gu'nyuoz mv baac mbuo ganh zungv haih zoux cuotv camv nyungc, dongh wuov benx forqv, benx la'hlopv, benx maiv cing-nzengc caux zoux cuotv mv benx hnomv nyei nziaaux. Liuz nor, mbuo yietv koi gaengh, haaix zanc koi gaengh nyei ziangh hoc, maaih nie-mbung, nie-mbung yaac haih bieqc. Maaih nziaaux, nziaaux yaac, nziaaux-jorm yaac haih bieqc, zoux bun mbuo nyei biauv jorm. Se gorngv taux juangv nyei ziangh hoc mbuo koi mbuo nyei gaengh, mbuo nziaaux-laangh fai nziaaux-namx ziouc bieqc. Se gorngv mbuo koi jienv mbuo mv guon, mbuo maaih saeng-kuv maaih ziex nyungc ninh yaac haih bieqc. Maaih mienh hnyouv mv benx yaac haih bieqc daaih nimc mbuo nyei ga'naaiv. Hnangv naaic mbuo baamh mienh nyei maengc, Tin-Hungh zeix daaih naaic gengh maaih, hnangv yie gorngv nor, maaih yietc nyeic maaih bouc haic, mbuo ganh mv maaih bouc, mbuo ganh mv haih longc. Tin-Hungh zeix fin-mienh daaih yaac longx gau, nzueic gau, hnyouv zingx gau. Dongh wuov hnyouv waaic wuov deix, ninh mbuo ganh tiuv ninh mbuo nyei hnyouv benx waaic. Hnangv Saadaan benx yietc dauh nzueic jiex nyei fin-mienh, Tin-Hungh zeix ninh daaih, ninh ganh maaih ceng-hlo nyei hnyouv, maaih mauv nyei hnyouv. Liuz aeqv, ninh ganh butv, Saadaan yiem tin-dorngh ninh ganh butv ninh nyei hnyouv nyei zuiz. Mv maaih haaix nyungc mingh yuoqc ninh, mv maaih haaix nyungc mingh nduov ninh, weic zuqc ninh yiem tin-dorngh mv maaih haaix nyungc haih mingh duqv taux wuov nduov ninh. Ninh ganh nyei hnyouv butv cuotv nyei zuiz yiem tin-dorngh njiec baamh gen daaih aengx butv bieqc Aa^ndam Haawaa nyei maengc, dongh Tin-Hungh zeix daaih ninh mbuo nyei hnyouv cing-nzengc, mv maaih yietc diemv zuiz, mv maaih yietc nyungc zuiz yiem ninh mbuo nyei maengc. Saadaan mingh zoux la'hlopv ninh mbuo nyei m'zing, zoux la'hlopv ninh mbuo nyei m'normh, zoux la'hlopv ninh mbuo nyei hnyouv. Zuiz ziouc yiem naaic butv jienv cuotv buangv baamh gen taux ih jaax hnoi, aengx mingh ndongc haaix lauh mbuo mv hiuv, taux Ziouv Yesu daaih nyei ziangh hoc cingx daaih haih liuc leiz duqv sung mv deix jauv-louc. Hnangv naaic dorh mbuo daaih mangc taux hnyouv gaengh se benx mbuo da'feix kang, da'feix kang mbuo hoqc hiuv nyei jauv. Dauh dauh gaengh mbenc daaih yiem mbuo nyei biauv. Maaih deix dongh wuov mv maaih forv, forv nyei, mbuo zungv oix zuqc longc nyungc baav sorn jienv ninh, benx ndau wuov gaengh sorn. Mbuo zinh ndaangc yiem mbuo deic-bung dongh wuov yiem ndiangx-biauv wuov deix, mbuo maaiz mv gaengh duqv forv fai baamh mienh nyei nqorngv-famv zoux mv gaengh cuotv forv nyei ziangh hoc, mbuo zungv mv maaih forv, forv mbuo nyei biauv. Mbuo longc ndiangx zoux daaih, mbuo ziouc longc ndau wuov ndiangx zoux benx ndau wuov nyei gaengh sorn, lungh muonz mbuo zorqv sorn jienv mbuo nyei gaengh. Zinh ndaangc yie mbuo jomc nyei ziangh hoc, maiv haih duqv ndiangx-biauv yiem, gomv jiex ndiangx-biauv yiem, yaac mv gaengh maaih deix banh zeic, mv gaengh maaih deix cong-mengh njoux ndiangx goix ndiangx. Ndiangx haih goix nyei mv baac mv maaih jaa-sic njoux ndiangx benx ndiangx-benv daaih gomv biauv. Oix zuqc yiem nqaang, lungh muonz bueix m'njormh zorqv hlaang daaih nyatv jienv wuov gaengh hnangv, gaengh njanc daaih longc ndau wuov domh jaa-normh zoux daaih. Lungh muonz mbuo daaih oix zuqc nyatv jienv. Loz-hnoi mbuo mingh zoux gong mingh haaix mbuo yaac nqaapv jienv, nyatv jienv mv bun saeng-kuv bieqc. Mbuo nyei hnyouv za'gengh hnangv yietc norm biauv nor, biauv naaic ninh gaengh oix zuqc bieqc bieqc cuotv cuotv. Mbuo nyei hnyouv yaac mv daan mbuo ganh ndau wuov gunv, maaih qangx mbuo yaac koi daaih bun ziex nyungc gunv. Mbuo benx ziex dorn horqc saeng nyei ziangh hoc, lunx nyei ziangh hoc, mbuo koi mbuo nyei hnyouv gaengh bun m'sieqv dorn, se koi mbuo nyei hnyouv gaengh bun dorn. Gorngv waac bieqc daaih caux mbuo jiu tong, mangc gaax mbuo haih mbenc hnyouv zipv ninh benx mbuo nyei cai-doix fai. Benx m'jangc dorn wuov deix, mbuo mingh saau laangz lorz sieqv, mbuo hoqc gorngv waac hnangv haaix nor haih noic duqv bieqc ninh nyei hnyouv. Mbuo lorz mangc gaax wuov norm forv-zeih, dongh wuov gorngv duqv horpc ninh nyei hnyouv, dongh ninh oix nyei waac, dongh ninh oix nyei jauv wuov, mbuo ginv deix benx forv-zeih daaih bieqc wuov dauh mienh nyei hnyouv, bieqc wuov dauh mienh nyei maengc. Naaiv se benx pou-tong mbuo baamh mienh mbuo ganh zoux nyei buonc, mv baac mbuo mv duqv samx mangc fai mv duqv corng taux hnangv nor. Liuz yie mbenc taux hnyouv gaengh bun mbuo dongh wuov haaix nyungc haih benx longx nyei za'eix fai waaic nyei za'eix, bun nyungc baav ga'naaiv bieqc mbuo nyei hnyouv daaih gunv taux mbuo. Hnangv wuov, jang wuov, laai gorngv nor, laai duqv caux jienv mbuo ndau wuov jangx taux, yie dorh mbuo mangc taux mbuo zuiz nyei gaengh. Zuiz nyei gaengh maaih camv nyungc nyei, mv baac yie zorqv daaih mbaih benx biaa nyungc fai biaa norm za'eix, biaa nyungc za'eix dongh zuiz haih bieqc mbuo nyei hnyouv daaih gunv taux mbuo. Da'yietv mbuo, yie dorh mbuo bieqc hnyouv taux zuiz nyei buonv. Bieqc hnyouv taux zuiz nyei buonv. Da'nyeic daaih mbuo hoqc taux aapv eix, naaiv seix zaangc nyei aapv eix haaix nyungc. Da'faam dorh mbuo mangc taux Saadaan gunv nyei lungh ndiev, weic zuqc yiem tin-dorngh yaac zuqc nduov baamz zuiz. Aeqv, mbuo baamh mienh zeix daaih yiem norm baamh gen, Saadaan hnangv haaix nor haih nduov mbuo baamz zuiz, mv daan dorngc Tin-Hungh mv baac zoux hoic mbuo lungh ndiev mienh maanh, mbuo duqv juangc jienv mangc jiex daaih. Ih muonz mbuo oix mangc taux ganh nyei hnyouv. Ganh nyei hnyouv hnangv haaix nor benx yietc nyungc hnyouv gaengh, dongh wuov mbuo mv faix fim, mbuo mv mbungh nor, ziangh haaix koi jienv mv hiuv duqv guon. Maaih deix ndau wuov ba'laqc guon duqv zietc haic, mbuo mv maaih qangx koi, mbuo ziouc piatv longx nyei jauv, dongh wuov mbuo horpc zuqc dorh bieqc mbuo nyei maengc. Gaengh se oix zuqc hiuv duqv gorngv horpc qangx koi, horpc qangx guon. Liuz aeqv, haaix nyungc haih zipv bieqc duqv, haaix nyungc mbuo mv oix zipv bieqc fai dorh bieqc. Nor yie mbuo mangc nyei jauv se hnangv nor. Jiex mingh norm leiz-baaix naaic mbuo oix mangc taux da'hmz kang hnyouv gaengh fai da'hmz norm hnyouv gaengh, se gorngv taux mbuo baamh mienh hoqc hiuv nyei jauv hnangv haaix nor peux, fai mbuo hoqc hiuv nyei jauv dorngc liuz zoux bun mbuo ganh haih butv cuotv ndau wuov zuiz yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor, ih muonz nyei houx-dauh se benx baamh mienh nyei hnyouv. Baamh mienh nyei hnyouv hnangv tengx jangx wuov, aa lai tengx mbuo jangx taux nor, korv-kaeqv nyei hnyouv, aa lai nyei hnyouv, yie ganh nyei hnyouv, caux ziex dauh mienh muoz-doic mbuo juangc jienv yiem naaiv muangx nyei hnyouv. Mbuo baamh mienh mbuo mv haih bieqc hnyouv mbuo ganh lorqc, weic zuqc mbuo mv zeiz, mbuo mv zeiz haih zeix mbuo ganh daaih. Mbuo yaac mv haih zeix ganh dauh baamh mienh. Aeqv, dongh wuov zeix mbuo wuov dauh Ziouv ninh hiuv duqv gauh longx, hiuv duqv gauh toux mbuo, weic zuqc ninh benx mbuo baamh mienh zeix maengc nyei zaangc. Tin-Hungh se benx mbuo ziangh maengc nyei zaangc wuov dauh. hnangv ndau wuov ndiangx-zaangc, hlieqv-zaangc, daav nyaanh zaangc, daav jiem zaangc, ninh benx ndau wuov ziex nyungc zaangc. Mv baac mbuo baamh mienh nyei maengc se benx Tin-Hungh ganh zorng-mbenc daaih. Hnangv nor, yiem naaiv yie dorh mbuo bieqc hnyouv taux baamh mienh nyei hnyouv yiem buo nyungc, buo nyungc porv mengh waac fai buo norm nyungc zeiv, buo norm nyungc zeiv tengx mbuo bieqc hnyouv taux baamh mienh nyei hnyouv. Da'yietv mbuo mangc taux baamh mienh nyei hnyouv hnangv haaix nor maaih guv guaix nyei jauv. Liuz da'nyeic yie dorh mbuo mangc taux baamh mienh nyei hnyouv se hnangv juiz-saa, hnangv juiz-saa. Liuz aeqv, da'faam norm nyungc zeiv yie dorh mbuo daaih mangc taux baamh mienh nyei hnyouv se hnangv wuov sorqv la'fapv zorngh. Yie mv haih lorz mv joux waac gorngv maiv junh, weic zuqc mbuo mienh mv duqv zeix, dongh wuov mbuo nyei biauv la'hlopv liuz aeqv, mbuo bungx ziec daaih ninh tengx mbuo sorqv nyei la'fapv. Zanc mbuo buatc yiem fangx naaiv gauh camv nor, mv norm jaa-sic naaiv yiem Meiv Guoqv yie mbuo longc. Yiem mbuo Janx-Zei Guoqv nor yie mingh taux ziex norm dorngx mv buatc meih mbuo longc. Nziex meih mbuo aqc duqv deix bieqc hnyouv taux mv norm nyungc zeiv. Meih mbuo mv longc tengx meih mbuo sorqv la'fapv, sorqv nie-mbung, se weic zuqc meih mbuo ga'ndiev ndau, meih mbuo dimc ndau nyei ga'naaiv se ganh nyungc jaa-sic. Yiem Meiv Guoqv deic-bung, yiem namx nyei dorngx nor, yie mbuo zuqc longc ba'gi. Ga'ndiev yie mbuo caaiv nyei ndau naaic benx ba'gi, ziangh norm biauv naaic ndau wuov gauh camv daaih dimc buangv nzengc. Hnangv nor nor tengx zaux aengx gauh siouv, caaiv ga'ndiev ndau aengx gauh mau deix. Liuz aeqv, fioux nor yie mbuo zuqc longc naaiv nyungc jaa-sic bungx ziec daaih liuz aeqv, ninh tengx sorqv la'fapv, sorqv nie-mbung nyungc-nyungc yiem ga'ndiev ndau mbuo dorh ninh mingh taux nyei dorngx, ninh tengx mbuo fioux nzengc. Hnangv nor yie dorh mbuo mangc ih muonz nyei Ging-Sou camv deix nyei. Yie oix gaanv jienv mingh maaih dorngx baav siepv deix bei, bun mbuo haih juangc jienv mangc duqv dorng liuz mv zuqc aengx bun nqoi benx ndau wuov, benx i nzunc cingx daaih gorngv duqv dorng nyei jauv. Hnangv nor, norm baav dorngx yie mingh siepv deix, norm baav dorngx se donc deix bun mbuo juangc jienv corngh. Mv baac maaih Ging-Sou nyei waac tengx mbuo oc. Ndaangc mbuo bieqc gorngv muonc nor, yie oix dorh mbuo cou-cou nyei mangc taux ninh nyei ndau wuov fangx gorngv taux baamh mienh nyei hnyouv se guv guaix haic. Hnyouv se mbuo baamh mienh nyei hnyouv naaiv maaih ziex, mv zeiz gorngv ziex dauh aqv. Mouz dauh mienh nyei hnyouv zungv maaih guv guaix nyei hnyouv, weic zuqc mbuo benx mbuo zuangv jienv zuiz nyei buonv, zuiz nyei eix, zuiz nyei qaqv, zuiz nyei oix, zuiz nyei fiem-fingx zoux zoux bun mbuo nyei hnyouv guv guaix. Mv maaih haaix dauh gorngv ninh nyei hnyouv naaic mv guv guaix naaic, mv maaih yietc dauh haih gorngv naaic. Se gorngv haaix dauh gorngv, O, yie hnyouv zingx haic, yie yietc liuz mv maaih guv guaix hnyouv, wuov dauh mienh ziouc benx gorngv waac maiv zien nyei mienh. Ninh benx ndau wuov mbuo heuc ga'naaiv gorngv-baeqc. Weic zuqc yie haih, haaix dauh gorngv ninh za'gengh maiv guv guaix nyei hnyouv nor, yie haih ndau wuov nyei naaic waac, yie haih zoux nyungc baav daaih bun wuov dauh mienh ndau wuov nyei biux mengh daaih gorngv ninh za'gengh maaih guv guaix nyei hnyouv, ninh ndau wuov nyei hnyouv naaic mv cing-nzengc. Mbuo maiv ziangh hoc gorngv muonc taux naaic. Liuz aeqv, baamh mienh nyei hnyouv se kungx, baamh mienh nyei hnyouv kungx. Baamh mienh nyei hnyouv naaic kungx haic. Yiem mbuo cuotv seix daaih benx gu'nguaaz-siqv nyei ziangh hoc, mbuo nyei hnyouv zungv yiem naaic kungx jienv daaih. Kungx haaix nyungc? Baamh mienh mbuo nyei maengc mbuo yietv cuotv seix daaih hnangv, mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz naaic kungx oix duqv domh mienh nyei hnamv, oix duqv die maa nyei hnamv, oix duqv die maa nyei piun, oix duqv die maa hlorpv mbuo, oix duqv mienh daaih qam mbuo, tengx mbuo, liuc leiz mbuo. Mbuo nyei hnyouv jiez gorn yietv cuotv seix daaih hnangv zungv kungx mi'aqv. Zien-zien yiem jienv maa nyei ga'sie, mbuo ganh zungv maiv haih zoux haaix nyungc, mbuo qiemx zuqc maa nyei nyanc hopv benx lai-hnaangx daaih yungz mbuo nyei maengc. Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih maengc haih tauv qiex yiem maa nyei ga'sie weic bangc maa tauv nyei qiex. Liuz aeqv, mbuo baamh mienh nyei hnyouv mv daan kungx hnangv, baamh mienh nyei hnyouv saa, hnyouv naaic saa haic. Hnyouv saa se ndau wuov, mbuo ndau wuov, mv gunv dorh haaix nyungc daaih dinh yaac dinh mv buangv, dinh maiv ndipc. Aeqv, baamh mienh nyei hnyouv maaih kuotv. Baamh mienh nyei hnyouv maaih ziex nyungc kuotv, ziex norm kuotv, dongh wuov oix zuqc mbiev, oix zuqc fam, oix zuqc ndo wuov liuc leiz sung. Nor gorngv taux baamh mienh ganh nyei hnyouv naaiv maaih camv gau. Ndo wuov nyei dorh mbuo cou-cou nyei mangc, baamh mienh hnyouv hlo. Mv maaih haaix dauh gorngv ninh nyei hnyouv mv hlo. Cuotv seix daaih nyei ziangh hoc benx fu'jueiv hnangv zungv hnyouv hlo mbuo buatc nyei. Bun nyei ga'naaiv naaic ninh ganh maaih jienv mv baac ndo wuov nyei ganh dauh nyei ninh yaac oix longc, oix zorqv ganh dauh nyei, ganh dauh fu'jueiv maaih nyei ga'naaiv ninh mv maaih ninh ziouc oix mingh caangv, oix mingh zorqv mauv wuov dauh ganh dauh fu'jueiv nyei. Se gorngv mbuo maaih yietc dauh fu'jueiv hnangv nor, mbuo mv nangc buatc mv deix jauv. Mv baac se gorngv mbuo maaih camv muoz fu'jueiv nor, mbuo haih buatc ninh mbuo zungv maaih hnyouv hlo nyei hnyouv, yaac maaih ndo wuov nyei mauv oix duqv camv nyei hnyouv. Baamh mienh nyei hnyouv yaac maaih hanc. Hanc mv gunv mbuo maaih jienv nyei mv baac mbuo hanc oix duqv gauh longx, gauh hlo, gauh camv. Mbuo maaih jienv auv, mbuo buatc mienh nyei auv nzueic, buatc sieqv nzueic, mbuo yaac maaih hanc. Mbuo maaih jienv nqox, buatc ganh dauh nyei nqox gauh maaih banh zeic, gauh nernh, fai dongh wuov m'jangc dorn maaih ziex nyungc dongh wuov mbuo buatc ninh nyei zingh nyeic longx, maaih banh zeic longx, maaih cong-mengh longx, mbuo yaac maaih hanc. Naaiv da'gengh benx pou-tong mbuo baamh mienh nyei hnyouv. Corc maaih camv nyei, naaiv cou-cou gorngv deix baav hnangv. Yie loc hnamv taux maaih dauh dorc nor daaih caux yie mbuo hoqc Ging-Sou norm-norm leiz-baaix hmz wuov muonz, ndo wuov nyei yie njaaux Ging-Sou. Yie mbuo nyei ziangh hoc se benx biaa norm, mbuo nyei ziangh hoc nor, siec norm beiv hietc norm lungh ndorm zanc yiem naaiv leiz-baaix luoqc wuov ndorm. Mv dauh dorc ninh bieqc daaih hoqc Ging-Sou, ninh gorngv, oix yie njaaux nyei waac ndo haic, oix bieqc hnyouv nor, mv zeiz haaix zanc maaih qangx bieqc daaih muangx. Oix zuqc za'gengh ndo wuov nyei gan jienv mingh. Oix zuqc zunc gan jienv mingh. Yie njaaux nyei jauv da'gengh hnangv nor, maaih da'yietv, da'nyeic, da'faam, oix zuqc borqv jienv, borqv jienv, borqv jienv mingh. Hnangv nor oix bieqc hnyouv taux baamh mienh nyei hnyouv gaengh. Se gorngv mbuo piatv yietc kang mingh nor, mbuo ziouc piatv yietc nyungc. Mbuo piatv i nzunc nor, mbuo piatv i nyungc. Hnangv naaic oix bieqc hnyouv longx taux yie njaaux nyei jauv gengh oix zuqc zimh gan jienv mingh, cingx daaih haih borqv duqv nzoih hnangv wuov limc. Yietc diuh limc ninh maaih ziex norm kou, yietc norm kou borqv jiex norm kou, yietc norm kuing borqv jiex norm kuing. Oix zuqc hnangv nor mingh cingx daaih haih bieqc hnyouv duqv nzengc. Lauh lauh bieqc nzunc, lauh lauh bieqc nzunc nor mbuo mv haih borqv, mv haih nengx deix kuing aqv. Yiem naaiv mbuo mangc Ging-Sou dorh mbuo gorngv taux baamh mienh nyei hnyouv, yiem ziex norm dorngx mv baac Ye^le^mi 17 zaang da'juov mingh taux da'10 yiemc, tengx mbuo buatc norm domh fangx, tengx mbuo buatc norm domh fangx taux baamh mienh nyei hnyouv. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv, mienh nyei hnyouv gauh guv guaix jiex maanc muotc. Mienh nyei hnyouv gauh guv guaix jiex maanc muotc. Maanc muotc mv joux waac naaiv longc duqv jangv gau. Maanc muotc se dongh wuov mbuo m'zing mangc duqv buatc, mbuo nyei buoz haih hluo duqv zuqc caux hluo mv zuqc, hnyouv haih hnamv duqv taux, corng duqv taux nyei, caux hnamv taux, corng mv taux nyei. Dongh gorngv maanc muotc mv joux waac se benx duqv jangv haic, benx duqv ndo haic yiem tin-dorngh njiec taux baamh gen. Aengx yiem mbuo naaiv ndau-beih njiec taux koiv, njiec taux ndoqv, njiec taux ga'ndiev deic nyuoqc. Hnangv naaic, maanc muotc se yietc zungv nyungc-nyungc Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv mi'aqv. Mv daan naaic hnangv, mbuo aengx buatc Baulo gorngv nyei, mbuo aengx buatc Ging-Sou gorngv nyei hniev-soux, aengx jaa hniev-soux. Yiem naaiv Ye^le^mi 17 zaang gorngv taux za'gengh, za'gengh baamh mienh nyei hnyouv guv guaix jiex maanc muotc. Za'gengh mv zeiz kungx gorngv jiex jauv waac hnangv, mv baac ziangh zien nyei, za'gengh waaic haic, za'gengh waaic haic. Haaix dauh haih hiuv duqv naaiv nyungc hnyouv? Tin-Hungh zeix daaih nyei baamh mienh maaih mienh mbienv hnyouv bun ninh. Tin-Hungh zeix daaih nyei fin-mienh yiem tin-dorngh nzueic gau, nernh gau, mbienv hnyouv bun ninh. Tin-Hungh zeix daaih nyei ndau wuov nyei lungh ndiev baeqc fingx mienh mbienv hnyouv bun ninh, maaih ziex dauh mbienv hnyouv bun Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih maaih ziex dauh yaac aengx mbienv hnyouv bun Tin-Hungh. Hnangv nor Ging-Sou gorngv nyei waac ziex cin hnyangx nyei ih zanc yaac mbuo mangc yaac za'gengh zien hnangv nor nyei. Da'10 yiemc, yie Ziouv zaah mienh hnamv nyei jauv, yaac seix mienh nyei hnyouv, weic mbuo nyei hnyouv guv guaix haic, maiv haih hiuv. Caux mbuo juangc dieh nyanc hnaangx nyei mienh, mbuo nyei kuv kaeqv bieqc daaih caux mbuo juangc dieh nyanc hnaangx. Nyanc jienv hnaangx nyei ziangh hoc ninh njaangh m'zing mingh samx mangc gaax mbuo nyei biauv maaih haaix nyungc maaih jaax-zinh. Ninh samx ninh yangh jauv jiex mingh jiex daaih mangc gaax mbuo nyei gaengh naaic ndongc haaix wuonv ndongc haaix hei. Se gorngv ninh oix bieqc mbuo nyei biauv nor, ninh hnangv haaix nor longc haaix nyungc za'eix haih jatc duqv mbuo nyei gaengh nqoi, haih bieqc mbuo nyei biauv, haih bieqc mbuo nyei gen. Liuz ninh caux mbuo nziaauc gorngv waac naaic gaax mbuo zoux gong lorz nyanc lorz hopv nyei jauv. Haaix zanc mbuo mingh zoux gong, haaix norm hnoi mbuo zoux gong, yietc norm leiz-baaix mbuo zoux gong mbu'ziex hnoi, mingh zoux gong daauh aanx fai da'nyeic aanx. Ninh naaic nyei waac mbuo laaic gorngv ninh gengh benx kuv mienh muoz naaic oix bieqc hnyouv taux mbuo zoux nyei gong. Mv baac mbuo liemh mv bieqc hnyouv gorngv ninh oix hiuv duqv gorngv haaix zanc mbuo yiem biauv, haaix zanc mbuo mv yiem biauv, haaix zanc ninh haih bieqc nimc mbuo nyei ga'naaiv, haaix zanc mbuo yiem jienv biauv ninh maiv haih daaih nimc mbuo ga'naaiv. Ninh caux mbuo juangc dieh nyanc hnaangx benx mbuo nyei kuv kaeqv. Mbuo uix ninh, mv baac ninh nyei hnyouv hnamv jienv haaix zanc oix daaih nimc mbuo nyei ga'naaiv, haaix zanc oix daaih zoux hoic mbuo nyei ga'naaiv, mbuo yaac zoux hoic mbuo, mbuo yaac liemh mv hiuv. Weic hnangv nor Ging-Sou gorngv baamh mienh nyei hnyouv gengh guv guaix haic, za'gengh zien nyei hnangv nor. Liuz Tin-Hungh cingx daaih gorngv, yie ziux gorqv-mienh zoux nyei jauv caux ninh mbuo nyei sic winh bun ninh. Naaiv gengh benx yietc nyungc mbuo doqc liuz taux norm dorngx nor, mbuo gengh oix zuqc dongz taux mbuo nyei mba'nziu aqv, dongz taux mbuo nyei hnyouv aqv. Baamh mienh nyei hnyouv hnamv haaix nyungc oix haaix nyungc mbuo mv hiuv, mbuo mv haih gunv. Mv baac mbuo oix zuqc hoqc bieqc hnyouv mbuo ganh, haih gunv mbuo ganh, haih gunv mbuo ganh nyei hnyouv. Mv dungx hnangv jangx wuov mbuo jiez gorn gorngv nyei ziangh hoc laai gorngv nor, mv dungx mingh kungx guaix mienh, mv dungx mingh kungx guaix Janx, yaac mv dungx mingh guaix mienv. Maaih ziex nyungc mienv maiv zoux, maaih ziex nyungc ndau wuov nyei ganh dauh maiv zoux, mv baac mbuo ganh zoux, weic mbuo maiv ging hnyouv, weic mbuo maiv gunv, weic mbuo maiv liuc leiz taux mbuo nyei hnyouv, liuz mbuo ziouc haih bun zuiz ziangh haaix nzemx bieqc daaih zorqv zuiz nyei nyim zuangx jienv yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Liuz aeqv, zuiz ziouc hlo hiaangx butv yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor dorh mbuo mangc taux mbuo baamh mienh nyei hnyouv se hnangv juih saa, hnangv juih saa. Norm-norm zaanv, norm-norm yienv, fai bunh, fai caeng, fai tongv, fai ongx, fai faang, mbuo haih dorh ga'naaiv mingh dapv duqv buangv nyei. Mbuo zaanv naaic mbuo ndau wuov, mbuo haih mingh longc zaangh wuom, dox wuom, zorqv dox buangv mingh, ninh buangv mi'aqv. Fai zorqv nzauv mingh dox, zorqv saa-ziou mingh an jienv, zorqv nie mingh an jienv, ninh daaih buangv mi'aqv. Haih benx zaanv, haih benx yienv, haih benx bunh, haih benx nzormc, haih benx caeng, benx ongx, benx haaix nyungc yaac baac, mbuo haih dorh ga'naaiv mingh dapv duqv buangv nyei. Dorh la'bieiv dorh ziex nyungc mingh zotv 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 zotv, juih saa se mbuo dorh mingh nyiex guaa nyiex maeqc nyiex haaix nyungc yaac baac, mbuo zorqv dongh wuov ninh hlo nyei ga'naaiv nor maah, mbuo dapv duqv, dapv jienv nor mbuo ndau wuov nyei dapv jienv jui la'haaix naaic mbuo haih nyiex jienv, ninh haih buangv mi'aqv. Mv baac baamh mienh nyei hnyouv maiv maaih haaix nyungc haih dapv duqv buangv. Baamh mienh nyei hnyouv maiv maaih haaix nyungc haih dinh duqv buangv. Baamh mienh nyei hnyouv za'gengh yiem seix zaangc naaiv maiv maaih haaix nyungc daaih dapv duqv buangv aqv, weic zuqc hnangv juih saa nor. Juih saa mbuo dorh maaih wuom nyei ga'naaiv daaih dapv nor, mv gunv mbuo hnangv haaix nor dox, hnangv nor dapv ndongc haaix camv, ninh daaih yietc liuz maiv buangv. Haaix dauh maaih camv ninh jaa oix duqv gauh camv. Butv-zoih mienh, mouz laanh butv-zoih mienh, ninh butv-zoih gau, mbuo laaic ninh gaux aqv, ninh daaih aengx daav jienv za'eix mangc gaax hnangv haaix nor haih duqv aengx gauh camv deix, aengx gauh camv deix, aengx gauh camv deix, aengx gauh camv deix. Mbuo mingh hnaangx poux nyanc ga'naaiv buatc mv norm hnaangx poux, uv, gengh wangc gau, mienh bieqc daaih nyanc kaeqv, mienh bieqc daaih nyanc mv dingh liouh nyei, buatc ninh mbuo butv-zoih haic. Mv baac wuov dauh ndau wuov hnaangx poux nyei ziouv m'daaih aengx daav jienv za'eix mingh hnangv haaix nor aengx duqv mienh daaih nyanc mbuo nyei ga'naaiv gauh camv faaux, bun mbuo haih duqv nyaanh gauh camv faaux. Yietc zei dapv camv, yietc zei guangc camv. Hnangv juiz saa naaic, juiz saa mbuo dorh wuom mingh dox, meih lungh hnoi ziangh hnoi dox taux hmuangx, haih nyiex jienv mingh taux ndiev ndoqv mingh zaangh buangv liuz, yietv jiez sin daaih hnangv mbuo laamx yie jiex mbiec hnangv, m'deix wuom zungv cuotv nzengc aqv. Weic hnangv nor mbuo hungh hec bieqc hnyouv taux mbuo baamh mienh nyei hnyouv. Mbuo dorh ndau wuov baamh gen nyei ga'naaiv daaih dapv ndongc haaix yaac maiv haih dapv mv buangv lorqc. Yietc zei dapv camv, yietc zei hoic mbuo, yietc zei guangc qaqv, yietc zei guangc ziangh hoc. Maaih dorh juiz saa mingh nyiex wuom ziangh hnoi nyei yiem wuov zoux, meih yaac nyiex mv duqv yietc aax wuom, nyiex mv duqv yietc puangv wuom dorh nzuonx biauv. Baamh mienh nyei hnyouv se hnangv yietc norm sorqv ndau jangv, dongh ih zanc yie ziux fangx bun mbuo mangc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung mouz norm biauv maaih mv deix nyungc ga'naaiv, ndau wuov ninh maaih ganh nyungc setv, maaih deix hlo fai maaih deix ndaauv nangv, mv baac duqv daaih maaih nyei, weic zuqc qiemx zuqc ninh tengx mbuo sorqv la'fapv, tengx mbuo sorqv nie-mbung yiem ga'ndiev ndau mbuo longc buoz nyopv naaic mv haih nyopv mv hingh aqv. Ninh faix ninh muonc daaih mv haih nyopv mv hingh. Hnangv naaic mbuo baamh mienh nyei hnyouv yie aengx dorh daaih beiv mangc se hnangv yietc norm sorqv ndau nyei, sorqv la'fapv nyei zorngh, fai sorqv ndau nyei jangv. Mbuo mienh waac jangv naaic yaac mv zeiz mbuo mienh waac, benx Janx nyei. Gorngv sorqv ndau nyei zorngh yaac hnamv cuotv daaih benx daaih hnangv. Zien-zien naaiv ndau wuov oix zuqc hnangv haaix nor heuc gorngv duqv nzoih gorngv duqv nzuonx, yie yaac mv hiuv, weic zuqc mv zeiz mbuo baamh mienh zeix daaih liuz mbuo ziouc mv maaih mbuox bun ninh. Se gorngv mbuo, tov zuiz, mv zeiz gorngv baamh mienh, Iu-Mienh, se gorngv mbuo ganh mienh zoux daaih nor, mbuo ziouc maaih mbuox bun ninh. Naaiv weic Janx zoux, liuz Janx bun mbuox, liuz mbuo ziouc daaih zuotc Janx nyei hnangv. Meiv Guoqv nyei waac heuc vacuum, benx sorqv la'fapv nyei zorngh. Ninh nyei gong zoux haaix nyungc? Ninh nyei gong se sorqv ndau, fai ndau wuov sorqv la'fapv. Haaix zanc mbuo bungx ziec ninh daaih nor, da'faanh meih yietv bungx ziec ninh hnangv, ninh nyei gong daaih sorqv bieqc nduqc nyungc, daaih sorqv bieqc sorqv bieqc. Ninh ndau wuov nyei, maaih deix ninh mbuo zoux daaih biomv nziaaux, mv baac mv nyungc nor ninh nyei gong naaic kungx mbuo yietv bungx mingh bung, maaih hnyouv dangv zuqc ninh, ninh aengx mingh ganh bung. Ninh daaih hnangv nor guinh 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 jienv mingh, hnangv nor guinh jienv mingh liuz aeqv, sorqv jienv ga'naaiv mingh. Ninh sorqv bieqc nyei ga'naaiv, ninh mv gunv haaix nyungc aqv loh. Ninh maiv gunv longx fai ciouv, nzengc nyei fai la'hlopv nyei, benx mau nyei ga'naaiv fai ngaengc nyei ga'naaiv, mv gunv ndau wuov nyei, ndongc haaix nyei maiv cing-nzengc, dongh wuov mbuo pou-tong baamh mienh mbuo zungv maiv oix muoqv nyei. Ninh nyei gong daaih kungx sorqv bieqc nduqc nyungc hnangv. Meih guangc ga'naaiv ga'ndiev ndau, ngaengc naaiv haih yaac baac da'faanh ninh taux hnangv ninh haih sorqv duqv bieqc, ninh daaih sorqv bieqc sorqv bieqc. Ninh nyei gong se hnangv nor zoux. Ninh sorqv duqv ndongc haaix camv yaac maiv hiuv duqv buangv. Ndongc haaix ninh nyei mbuo gu'nyuoz naaic maaih norm mbuoqc, zaangh la'fapv nyei mbuoqc, la'fapv mbuoqc naaic. Mv gunv ndongc haaix buangv mv baac meih bungx ziec ninh daaih, ninh daaih sorqv jienv mingh aqv, weic zuqc ninh nyei gong daaih sorqv bieqc sorqv bieqc sorqv bieqc nduqc nyungc hnangv. Ndau wuov nyei baamh mienh nyei hnyouv se hnangv jangx yie gorngv nor, da'yietv guv guaix haic. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, da'nyeic mbuo nyei hnyouv se hnangv juiz saa nor, ndau wuov da'faam mbuo nyei hnyouv maiv haih buangv, kungx oix ndau wuov zipv bieqc zipv bieqc zipv bieqc, haaix dauh yaac oix zaeng buoz zipv bieqc zipv bieqc. Hnyouv nyei eix leiz, yie dorh mbuo mangc deix taux hnyouv nyei eix leiz aqv. Hipv^lu waac gorngv taux hnyouv mv joux waac naaiv gorngv labaab. Labaab naaiv ndo wuov nyei beiv taux ndo nyei dorngx, beiv taux mba'nziu. Labaab mv joux waac haih benx mba'nziu. Dongh wuov haih tengx mienh ndo wuov dingc taux kuh yiem. Mbuo nyei mba'nziu, mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz naaiv tengx mbuo dingc taux kuh yiem. Mbuo yiem haaix norm dorngx kuh yiem nyei fai, haiz mv kuh yiem? Zueiz haaix norm eiv haiz yaauc nyei fai maiv yaauc? Bueix haaix zungv coux haiz mau, kuh bueix nyei fai mv kuh bueix? Mbuo yiem bieqc haaix norm qongx ninh ba'laqc jorm haic fai, ba'laqc namx haic fai, yangh jangx horpc fai, ninh tengx mbuo dingc hnyouv yiem kuh yiem nyei jauv. Yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm mungv, yiem haaix norm zorng, yiem haaix norm laangz, kuh yiem nyei fai mv kuh yiem. Yaac aengx tengx mbuo dingc taux bungx laangc. Mbuo bungx laangc hnyouv nyei jauv. Mbuo bungx laangc zoux fai mv bungx laangc zoux, samv soqv-soqv nyei fai mv maaih samv soqv aqv, gengh dingc hnyouv daaih zoux aqv. Tengx mbuo taux bungx laangc nyei jauv. Liuz aeqv, aengx tengx mbuo hnamv, hnamv longx, hnamv ciouv, hnamv waaic, hnamv mienh, hnamv ga'naaiv, hnamv saeng-kuv, maaih ziex nyungc nyei hnamv. Hnamv oix mingh, hnamv oix yiem, hnamv oix zoux, hnamv maiv oix zoux. Aengx tengx mbuo corngh, corngh taux ndo nyei dorngx, corngh taux ndo nyei cong-mengh. Liuz aeqv, aengx tengx mbuo mengh baeqc, mengh baeqc taux mbuo hoqc hiuv nyei jauv caux haaix nyungc wuov mbuo mv hiuv liuz mbuo oix hoqc jienv mingh, hoqc jienv mingh. Naaiv benx yietc nyungc mbuo nyei hnyouv caux mbuo bieqc hnyouv nyei jauv. Hnangv ih zanc yie njaaux jienv, maaih mienh bieqc hnyouv nyei, gan jienv mingh bieqc hnyouv nyei. Maaih mienh mv gunv hnangv nor muangx yaac aqc duqv bieqc hnyouv gau, ninh mbuo maiv haih bieqc hnyouv. Yie njaaux yiem naaiv dienx taaih yie hiuv duqv aqc nyei. Yie gengh oix mingh gorngv ndo ndo nyei, maaih yiemc baav mienh yaac mv haih gan mv zaic, mv haih caux jienv bieqc hnyouv. Gorngv duqv liangv haic, dongh wuov hiuv duqv ndo wuov deix yaac haiz yie njaaux nyei jauv ba'laqc liangv haic, ninh mbuo zoux bun ninh mbuo oix njormh, ninh mbuo oix gauh hoqc hiuv gauh muonc gauh camv. Naaiv yietc dauh yietc dauh mienh nyei oix ninh mv fih hnangv. Mbuo maaih ziex yiemc mienh. Jangx gorngv taux Hipv^lu waac ninh nyei hnyouv maaih eix leiz hnangv nor. Mv deix dorh mbuo mangc taux Gikc waac. Gikc waac gorngv taux hnyouv se heuc cardia, cardia. Hipv^lu waac se heuc labab. Gikc waac heuc cardia. Cardia naaiv gorngv taux hnamv nyei jauv, gorngv taux corngh nyei jauv, gorngv taux hnyouv se tengx mbuo bunh dunx. Hnangv wuov maaih bunh dunx, maaih fun-bienh, mbuo longc biaa norm jai, yietc norm jai biaa, yietc norm jai biaa norm zinh, biaa norm jai mbu'ziex. Hnangv naaic ninh tengx mbuo bunh dunx, tengx mbuo longc mbuo nyei cong-mengh mingh ndo nyei dorngx. Hnyouv maaih eix leiz taux yietc laanh mienh ganh aqv. Gorngv taux hnyouv mv joux waac naaiv ninh maaih eix leiz gorngv taux wuov dauh lov aqv. Wuov dauh lov nyei hnyouv, wuov dauh mienh nyei hnyouv, wuov dauh ong nyei hnyouv, wuov dauh m'gux nyei, wuov dauh m'gux nyei eix leiz fiem-fingx, wuov dauh ong nyei eix leiz fiem-fingx. Hnyouv mv joux waac naaiv haih longc duqv ndo gau, haih longc duqv camv gau weic taux mbuo yietc laanh yietc laanh mienh. Wuov laanh mienh maaih longx fai ciouv nyei jauv zungv biux mengh cuotv yiem ninh nyei hnyouv. Ninh nyei hnyouv zoux nyei sic, ninh nyei hnyouv zorngh nyei, ninh nyei hnyouv oix nyei naaic, ziang naaic hinc cuotv yiem ninh zoux nyei buonc gong. Dorh mbuo mangc taux Ging-Sou waac gorngv taux ndo wuov hnyouv nyei jauv. Da'yietv Bide da'3 zaang da'4 yiemc gorngv taux hnyouv. Hnyouv se benx yietc laanh mienh bingx nyei dorngx. Da'yietv Bide da'3 zaang da'4 yiemc gorngv taux hnyouv se benx yietc laanh mienh bingx nyei dorngx. Mbuo maaih longx nyei, mbuo yaac zanc yiem jienv hnyouv. Maaih deix mbuo qiex jiez gau wuov dauh mienh, mbuo mv haih bun ninh hiuv lorqc, mv baac mbuo zanc yiem jienv hnyouv nyei, mbuo siou yiem jienv hnyouv gu'nyuoz nyei. Maaih deix mbuo hnamv haaix dauh mienh, maaih deix mbuo hnamv mbuo nyei hmuangv doic, hnamv mbuo nyei auv-jueiv, hnamv ninh mbuo camv gau, mv baac mbuo mv zeiz zanc-zanc oix zuqc gorngv cuotv. Mbuo mv zeiz hnoi-hnoi muonz-muonz oix zuqc gorngv cuotv. Hnangv Meiv Guoqv nor gengh maaih ninh mbuo njaaux nyei jauv, meih hnamv yiem hnyouv gorngv cuotv nzuih daaih. Hnamv yiem hnyouv gorngv cuotv nzuih daaih. Maaih deix m'sieqv dorn oix haiz haic ninh mbuo nyei nqox gorngv, ninh mbuo heuc ninh mbuo benx mueiz-dorngh. Ndaangc oix caux ninh mbuo gorngv waac nor oix zuqc gorngv mueiz-dorngh aac. Liuz aeqv, ninh baeng norm muangx jienv mbuo liuz, wuov nzunc mbuo cingx daaih gorngv mbuo nyei waac mingh, fai mbuo cingx daaih naaic ninh. Benx hnangv mbuo oix mbuo nyei cai-doix tengx mbuo, mbuo mv gorngv ninh nyei mbuox. Se gorngv mbuo gorngv ninh nyei mbuox nor, o, ninh mun haic, nqemh mbuo maiv heuc ninh zoux mueiz-dorngh. Hnangv nor mbuo zuqc heuc mueiz-dorngh aac, meih daaih tengx dangh yie oc. Hnangv nor, yiem norm baav deic-bung naaic ninh mbuo lengc jeiv nyei Meiv Guoqv deic-bung, ziex dauh houh saeng fai i hmuangv dorng jaa daaih caux zei siang nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo oix haic mv deix waac, oix haic weic zuqc hnyouv se benx yietc norm wuonv laanh mienh bingx nyei dorngx longc fai ciouv. Yietc zungv naaic ninh bingx jienv yiem hnyouv. Cong-Mengh Waac da'feix zaang 23 yiemc gorngv taux hnyouv se benx yietc laanh mienh ndo nyei dorngx, yietc laanh mienh ndo nyei dorngx, dongh maaih deix zungv samx mv cuotv. Dongh mienh diex maac dorh yietc dauh fu'jueiv hlo daaih mv baac corc hiuv fu'jueiv nyei hnyouv maiv nzengc. Mbuo zuqc maaih deix naaic yiem duqv ndo haic, ninh mbuo liemh mv mbuox dongh mienh diex maac, mbuo liemh mv hiuv. I hmuangv dorng jaa daaih 10 lengh 20, 30, 40, 50, mv baac ndau wuov nyei maiv haih hiuv nzengc mbuo nyei cai-doix nyei hnyouv weic zuqc nyungc baav naaic ninh hnamv cuotv siang, ninh zungv daaih mv gaengh mbuox mbuo. Maaih deix mbuo hnamv cuotv siang, mbuo hoqc duqv siang, mbuo zungv mv gaengh mbuox ninh. Fai ninh maiv oix mbuox mbuo, fai maiv oix mbuox ninh. Maaih deix i hmuangv dorng jaa daaih bingx doic zinh ndaangc nyei jauv, mbuo maaih nyei sic caux haaix dauh haaix dauh, caux haaix dauh dorn fai caux haaix dauh sieqv fai caux haaix dauh gorngv waac mienh fai maaih longx maaih ciouv nyei jauv, ninh dorng jaa caux mbuo mbu'ziex ziepc hnyangx ninh yaac liemh mv mbuox meih. Ninh liemh mv gorngv mbuox meih. Maaih deix, yie gorngv norm dorngx nor dangh dongc zuqc dauh baav mienh nyei hnyouv aqv. Maaih deix mienh, maaih dauh baav m'sieqv dorn mingh bueix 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 ziex dauh dorn. Ndau wuov nyei hiuv duqv gorngv mv dauh, yie maaih nyei mv dauh gu'nguaaz yiem sin gu'nyuoz naaiv mv zeiz mv dauh dorn nyei. Mv baac setv mueiz daaih ninh seix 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 ziex dauh daaih, ninh dingc hnyouv oix longc yietc dauh. Liuz aeqv, ninh ziouc koi hnyouv bun wuov dauh. Liuz aeqv, ninh ziouc gorngv, yie maaih jienv meih nyei gu'nguaaz, yie maaih jienv ndau wuov, yie maaih jienv sin aqv. Yiem hnyouv ninh hiuv duqv gorngv naaiv mv zeiz ninh dauh lov nyei gu'nguaaz, ganh dauh dorn nyei gu'nguaaz. Mv baac ninh mingh maaic bun mv dauh dorn weic ninh oix mv dauh dorn fai hnamv mv dauh dorn. Liuz aeqv, ninh yietc liuz gem jienv norm dorngx ninh zungv mv gorngv cuotv nqaengc, ninh zungv maiv mbuox gorngv mv dauh dorn naaiv haaix dauh haaix dauh nyei nyim benx daaih zungv mv zeiz meih nyei. Mv baac ninh mv gorngv aqv. Weic zuqc gorngv daaih haaix nor, gorngv daaih bun meih, za'naaic ndau wuov nyei namx hnyouv ninh mi'aqv. Gorngv daaih zoux bun meih qiex jiez ninh mi'aqv. Gorngv daaih zoux bun meih nzorng ninh mi'aqv. Hnangv naaic, baamh mienh nyei hnyouv gengh gu guaix, gengh maiv zeiz ndau wuov mbuo haih hiuv duqv nzengc, hiuv duqv taux. Yie gorngv nyei jauv benx da'baav liangv nyei bun mbuo. Lugaa 24 zaang 25 yiemc caux Lomaa da'10 zaang da'9 caux da'10 yiemc gorngv taux hnyouv se benx maaih sienx fim caux hinc sienx fim nyei dorngx. Gorngv meih mbuo mienh muoz-doic oix mangc muonc, meih mbuo ganh mingh zaah mangc weic zuqc se gorngv hiuv taux mbuo doqc mv deix nor, mbuo ziangh hoc mv gaux mbuo hnangv nor doqc jienv mingh, corngh jienv mingh, yie kungx hlaau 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 deix baav hnangv. Se gorngv mbuo mangc taux Yopv 38 zaang 36 yiemc, mbuo buatc hnyouv biux mengh m'nqorngv-famv corngh nyei jauv. Hnyouv biux mengh m'nqorngv-famv corngh nyei jauv. Da'yietv Hungh Douh da'3 zaang da'9 yiemc gorngv taux hnyouv se benx duqv longx caux duqv ciouv nyei jauv. Mbuo hnamv oix duqv longx, hnamv oix duqv ciouv, ndau wuov nyei yietc zungv deix yiem hnyouv gu'nyuoz zoux cuotv daaih. Da'nyeic Ko^lin^to, mbuo doqc da'nyeic Ko^lin^to doqc dorng mingh nor mbuo buatc, mbuo hlaau daaih hiuv duqv gorngv, Ging-Sou mbuox mbuo maiv dungx namx hnyouv fai ndortv hnyouv. Hnangv naaic hnyouv se benx buonv-sin nyei qaqv. Ging-Sou njaaux mbuo mv dungx ndortv hnyouv, mv dungx namx hnyouv, mv dungx hnyouv faix. Mangc gaax, se gorngv mbuo hnyouv faix, ndortv hnyouv, namx hnyouv nor, ziangh sin ziouc kouv nzengc. Ziangh, se gorngv wuov dauh mienh, ninh zoux nyei jauv zoux gau setv mueiz daaih mv duqv ndortv mi'aqv, fai ninh maaih mienh gorngv waac mun ninh nyei hnyouv, ninh ndortv hnyouv mingh hnangv nor, ziangh laanh mienh, ziangh norm sin yiem gu'nguaaic nqorngv njiec taux mba'dauh, mba'dauh nyuiz nzengc, buoz-zaux mau nzengc, njiec taux ndiev ga'sie mbuoqc yiem gu'nyuoz ndau wuov ziex norm ziex norm dorngx njiec taux ndiev mbuo nyei zaux, ziouc haiz mau nzengc, kouv nzengc, sin mbiex nzengc. Da'naaic nzauh nzauh nyei mingh mi'aqv, kouv kouv nyei mingh mi'aqv, hniev jienv hnyouv mingh mi'aqv. Hnyouv se haih benx mbuo buonv-sin nyei qaqv. Lugaa Sou da'6 zaang 45 yiemc gorngv taux longx ciouv caux waaic nyei jauv se yiem hnyouv gu'nyuoz. Longx nyei, waaic nyei, ciouv nyei, yiem hnyouv gu'nyuoz zouv cuotv daaih, butv cuotv daaih, mbeux cuotv daaih. Gong-Zoh Sou 14 zaang 17 yiemc caux Yaagorpc da'5 zaang da'5 yiemc yaac gorngv taux hnyouv se benx yietc laanh mienh nyei eiv, fai benx yietc laanh mienh nyei don. Yietc norm eiv mbuo zueiz fai yietc norm don, yietc norm dangx, yietc diuh dangx, yietc norm dangx mbuo zueiz wuov. Mv haih gorngv muonc aqv oc, mienh muoz-doic, weic zuqc Ging-Sou camv haic, yie cou-cou nyei gorngv taux ninh nyei beih zaangc hnangv liuz aeqv, dongh wuov maaih hnyouv oix zaah muonc wuov deix gunv mingh zaah mangc wuov deix Ging-Sou. Yo^han 14 zaang da'1 yiemc, Lomaa da'9 zaang da'2 yiemc, da'1 Ko^lin^to da'2 zaang da'4 yiemc gorngv taux hnyouv se yietc laanh mienh hiuv duqv longx nyei yietc nyeic yiem seix zaangc, haih benx lingh wuonh nyei maengc, yaac haih benx ndau wuov nzauh kouv nyei dorngx. Mbuo yietc zei buatc ndau wuov Ging-Sou gorngv camv taux mbuo baamh mienh nyei hnyouv gengh camv haic. Hnangv nor yie dorh mbuo daaih ndau wuov nyei bun nqoi mangc, bun nqoi mangc taux hnyouv se maaih buo caax. Dorh mbuo daaih mangc taux hnyouv maaih buo caax. Mbuo mangc Ging-Sou yaac hnangv nor mbuox mbuo jangv gau. Liuz aeqv, mbuo dorh daaih corng hnamv taux mbuo ganh nyei maengc, mbuo yaac za'gengh hungh hec nyei buatc taux mv deix hnyouv maaih buo caax. Da'yietv caax se gorngv taux m'nqorngv-famv. M'nqorngv-famv liuc leiz taux hnamv caux corngh nyei dorngx. Da'nyeic caax se gorngv taux ga'qiex. Ga'qiex, hnyouv sung, hnyouv kuh yiem, hnyouv orn-lorqc, hnyouv baengh orn, ziouc cui cuotv longx nyei ga'qiex, hnyouv ndaauv nyei ga'qiex, cui qaqv mbuo oix mingh tengx mienh, mbuo gorngv nyei waac ziouc sienx njiec. Mv baac se gorngv mbuo nyei m'nqorngv-famv hnamv nyei jauv maiv sung, maiv cing, maiv horpc, qiex jiez jienv yiem, cui ninh nyei hnyouv maaih nyei ga'qiex ziouc ciouv, ziouc beqv, ziouc seix. Hnangv naaic hnyouv mbuo haih bun nqoi mangc taux buo caax. Yietc caax se benx m'nqorngv-famv. Da'nyeic caax se benx ga'qiex. Da'faam caax se benx mbuo dingc hnyouv nyei jauv. Dingc hnyouv taux haaix nyungc wuov mbuo oix, caux haaix nyungc mbuo maiv oix. Mbuo oix longc haaix dauh mienh, mbuo oix dorng jaa caux haaix dauh mienh, mbuo maiv oix dorng jaa caux haaix dauh mienh. Dongh mienh diex maac buatc wuov dauh dorn horpc zuqc bun, horpc zuqc mbuo longc aqv, mv baac mbuo maiv oix. Ndau wuov, fai wuov dauh sieqv, dongh mienh diex maac ong gux muoz-doic cien-ceqv oix mbuo longc ninh, horpc zuqc longc ninh weic zuqc ninh nyei maengc puix mbuo, ninh maaih ziex nyungc longx nyei jauv, hnamv Tin-Hungh, hnyouv dingc la'haaix, jienh gong-bou la'haaix, haih zouv nyanc zouv hopv, haih tengx doic kaeqv zoux ziex nyungc. Dongh mienh diex maac buatc mv dauh sieqv, mv dauh dorn longx haic horpc haic aqv, mv baac mbuo maiv oix daaih, mbuo ziouc maiv haih dingc hnyouv longc wuov laanh mienh. Mv gunv mienh ndongc haaix kuinx mbuo, mv gunv mienh ndongc haaix gorngv, mv baac mbuo dingc hnyouv nyei jauv maiv doix ganh dauh wuov nor, mbuo ziouc maiv haih zoux mv duqv. Mienh aapv mbuo zoux nor zoux kouv, ziouc kouv. Hnangv naaic maaih ziex dauh dorn, maaih ziex dauh sieqv, mbuo dorng jaa ih jaax hnoi mv buangh hnyouv jienv zoux. Yie duqv buangh ziex doix mienh longc doic daaih benx auv benx nqox. La'nyauv gu'nyuoz jaa-dingh maiv sung, zanc-zanc maaih dorngx fin-saeng naaic ninh mbuo, zaah naaic ninh mbuo, gorqv-zeic naaic auv ganh, mv bun juangc jienv, buangh auv ganh naaic taux auv, haaix norm dorngx zoux bun meih mv buangv hnyouv? Meih nyei nqox haaix nyungc zoux bun meih maiv mbuoqc qiex? Naaic nqox, haaix norm dorngx zoux bun meih mv buangv hnyouv? Norm dorngx zoux bun meih mv mbuoqc qiex? Naaic mingh naaic daaih, maaih deix benx auv, maaih deix benx nqox. Naaiv yie maiv oix longc ninh nyei maa, mbuo buatc yie nduqc dauh sieqv hnangv, oix longc laangh. Liuz wuov ganh dauh dorn dongh yie oix yie hnamv wuov maiv haih daaih zoux laangh. Mv baac mv dauh lov naaiv ninh benx dorn doh naanc, mv maaih domh mienh diex maac, ziangh daaih maiv nzueic, ziangh daaih maiv guai, maaih ziex nyungc nyei dongh wuov ninh maiv horpc hnyouv wuov. Domh mienh diex maac aapv mbuo longc weic zuqc ninh daaih laengz zoux laangh caux mbuo yiem. Maiv haih fungc zoux, maiv haih jiex ndaangc domh mienh nyei hnyouv oix, maiv haih jiex ndaangc domh mienh hatc mbuo nyei waac. Zenv naaic hniev jienv hnyouv zipv ninh longc, longc daaih yietc liuz mv buangv hnyouv. Hnangv naaic mbuo dingc hnyouv nyei jauv naaiv yaac benx yietc nyungc domh hnyouv qaqv yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Haaix nyungc mbuo oix zoux, haaix nyungc mbuo mv oix zoux, haaix nyungc mbuo oix longc, haaix nyungc mbuo maiv oix longc, haaix nyungc mbuo eix duqv zuqc, haaix nyungc mbuo eix mv zuqc. Naaiv yaac bieqc taux da'faam caax. Weic hnangv nor, cingx daaih mbuo mienh muoz-doic oix bieqc hnyouv taux yie njaaux nyei jauv gengh oix zuqc zimh jienv yiem gorn, zimh jienv, zimh jienv mingh. Yie zoux yietc nzunc camv-camv nyei doz njiec, camv-camv nyei yietc nzunc bun cuotv, hnamv daaih maaih ziex dauh mv haih zipv mv duqv. Liuz aeqv, ninh nyei eix leiz yaac gorngv maiv nzoih, gorngv maiv nzengc. Hnangv nor cingx daaih oix zuqc bun nqoi, mbuo gorngv taux biaa kang baamh mienh, biaa dauh baamh mienh nyei hnyouv gaengh, oix zuqc bun nqoi naaiv biaa nzunc hoqc. Mangc taux hnyouv eix yiem Da'yietv Yo^han da'nyeic zaang 16 yiemc. Hnyouv maaih mauv, hnyouv maaih hanc, hnyouv maaih ceng-hlo, hnyouv maaih mueic jieqv, hnyouv maaih zoux maux, hnyouv maaih maiv gamh nziex leiz, maiv gamh nziex leiz. Mbuo mangc Ging-Sou zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh, Yiutai Mienh, Tin-Hungh bun leiz ninh mbuo, bun lingc ninh mbuo jienv gau, ninh mbuo hiuv nyei, ninh mbuo haiz nyei, ninh mbuo buatc nyei. Tin-Hungh ganh nyei buoz fiev jienv yiem wuov deix 10 diuh lingc daaih an jienv ninh mbuo nyei domh leiz-baaix dorngh, an jienv nqaengc nyei dorngx, mienh buatc mienh duqv haiz ndau wuov nyei douc waac mienh, sai mienh nzamc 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 nzamc, buih buih gorngv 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 deix jauv bun ninh mbuo muangx. Mv baac ninh mbuo maaih camv gau mv gamh nziex. Yietc nyungc Tin-Hungh heuc maiv dungx mingh buoqc zaangc ganh nyungc zienh. Ninh nyei baeqc fingx camv gau maiv muangx, maaih ziex dauh hungh diex maiv muangx, dorh jienv baeqc fingx mienh mingh buoqc zaangc ganh nyungc zienh. Maaih deix ninh mbuo ganh dorh buoz, wuov ziex nyungc zeix daaih nyei zienh mingh buoqc zaangc. Baamh mienh maaih maiv gamh nziex leiz. Baamh mienh maaih mauv, maaih hanc, maaih ceng-hlo, maaih mueic jieqv, maaih zoux maux, maaih maiv gamh nziex Tin-Hungh, yaac maaih guv guaix nyei hnyouv. Hnangv naaic mbuo buatc Ging-Sou hlaau ziex norm dorngx Tin-Hungh gorngv taux yiem gu'nguaaic nqorngv-baengh njiec taux ndiev zaux-ndonc nyei, bun mbuo buatc taux mbuo baamh mienh nyei hnyouv hnangv haaix nor. Baamh mienh nyei hnyouv se ndo wuov nyei zanc-zanc mbungh mbienv. Ye^le^mi 17 zaang da'juov yiemc bun mbuo hiuv duqv gorngv baamh mienh nyei hnyouv se mbungh mbienv haic, zanc-zanc mbungh mbienv jienv yiem. Baamh mienh nyei hnyouv maiv dingc hnangv koiv nor. Mbuo mingh taux koiv mangc gaax. Maaih deix yie hiuv duqv gorngv mbuo yiem Janx-Zei Guoqv nyei mienh ziangh seix nyei maiv duqv taux yietc dangh koiv. Kungx haiz mienh gorngv koiv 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 hnangv, maaih mienh camv gau mv duqv taux yietc dangh koiv. Mv baac se gorngv mbuo haih duqv maaih qangx mingh taux koiv fai mingh taux domh ndoqv fai domh ndaaih, ndo wuov nyei ndoqv nor, duqv deix mangc, mv baac mingh duqv taux koiv, mingh duqv taux ndaaih nor, mbuo haih buatc koiv nyei wuom caux ndaaih nyei wuom naaic, ninh yietc liuz maiv yiem dingc. Hlo gau, jangv gau, gengh se mbuo zungv haih ziouh mv jiex, mbuo zungv oix zuqc bieqc domh nzangv cingx daaih yiem mv bung cingx daaih haih jiex duqv wuov bung, weic zuqc baamh mienh nyei qaqv ziouh naaic maiv haaix dauh la'guaih ziouh duqv jiex. Lengc jeiv nyei ndaaih blatc jangv jiex ndaangc, fai koiv maiv dorngx blatc jangv jiex ndaangc. Mbuo mingh souv jienv yiem koiv-hlen, yiem ndaaih-hlen mangc, ndongc naaic hlo ndongc naaic jangv nyei wuom, mv baac ninh ganh zungv gunv maiv duqv ninh ganh, ninh maiv haih yiem dingc. Ninh nziaaux buonc ninh. Koiv nyei wuom-laangc, ndaaih nyei wuom-laangc, zuqc nziaaux gunv ninh. Nziaaux buonc ninh seix nyei ziangh hoc ninh ziouc mietv faaux hlang, mietv njiec aiv, mietv faaux hlang, mietv njiec aiv, wuom faaux hlang njiec aiv, faaux hlang njiec aiv. Naaiv hnangv nor, ziangh hnoi hmuangx ziangh muonz lungh njang, yiem nziaaux hnangv haaix nor buonc ninh, dorh ninh. Se gorngv maiv maaih nziaaux sekv sekv nyei nor, nziex ninh duqv sienc yiem dangh. Mv baac aav dangh nziaaux ninh daaih daaih, buonc ninh daaih aengx mietv faaux mietv njiec nyei. Baamh mienh nyei hnyouv hnangv nor. Nziaaux se beiv taux aapv eix. Aapv eix hnangv haaix nor bieqc daaih gunv taux mbuo, mbuo hnangv nor koi hnyouv bun mienh bieqc daaih gunv mbuo. Aapv eix maaih deix, ndo wuov maaih ziex nyungc ziex nyungc mbuo hoqc taux aapv eix camv jiex ndaangc mi'aqv. Ndo wuov nyei, bun mbuo bieqc hnyouv taux mbuo baamh mienh nyei hnyouv gengh aqc duqv lorz wuov dingh torqv nyei dorngx. Baamh mienh nyei hnyouv hungh hec zuqc nduov, caux hnangv yie gorngv nor maiv maaih dingh torqv. Baamh mienh nyei hnyouv hungh hec zuqc nduov. Hungh hec haic zuqc nduov. Ziex dauh sieqv nzueic gau zuqc dorn nduov. Ziex dauh dorn nzueic gau, maaih banh zeic gau, dongh wuov hnyouv longx hnyouv cing-nzengc, zuqc sieqv nduov, zuqc mienh nyei auv nduov. Mbuo buatc ndau wuov nyei Yosepv ziangh duqv longx, ziangh duqv nzueic, maaih banh zeic, zuqc ndau wuov ninh nyei ziouv, Bo^ti^faa nyei auv, mingh nduov ninh. Dongh maaih bouc wuov deix zuqc nduov nyei ziangh hoc se haih simv duqv ndutv. Dongh wuov mv maaih bouc zaangv ganh wuov deix zuqc nduov nyei ziangh hoc mv haih simv aqv. Mbuo zungv lorz naaiv nyungc qangx mv duqv, aengx duqv daaih buangh zuqc mbienc gau, hungh hec gau, mingh simv ninh zoux hnyouv, mingh biaux ninh zoux hnyouv. Lengc jeiv nyei m'jangc dorn lorz sieqv nyei jauv. Dorng jienv jaa, maaih jienv auv, mv baac cuotv wuov naaiv mingh, m'daaih bungx m'zing gong-gaangc mangc m'sieqv dorn nyei, bungx m'zing gong-gaangc samx ganh dauh nyei auv, samx m'sieqv dorn nyei. Liuz aeqv, gorngv aengx haih duqv qangx lorz leiz, ninh mbuo mv haih simv lorqc. Aqc duqv bun mienh, aqc duqv bun m'jangc dorn simv gau, weic zuqc mbuo nyei hnyouv naaiv mbuo mv haih gunv. Aqc duqv bun mbuo ganh gunv. Mv baac maaih mienh camv nyei haih gunv duqv weic zuqc mbuo bun Singx Lingh gunv mbuo. Se gorngv Singx Lingh zoux Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv nor, Singx Lingh haih gunv duqv mbuo. Mv baac se gorngv mv maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv nor, mbuo ziouc gengh mv haih gunv mbuo ganh. A'hneiv yie duqv buatc taux maaih ziex dauh caux juangc gong zoux nyei mienh, wuov nyei, ih ndorm dorh Kaeqv Fuqv fin-saeng, Lai Jiem fin-saeng daaih gorngv, weic zuqc ninh mbuo i dauh caux yie juangc gong zoux duqv lauh haic aqv, 10 lengh 20 hnyangx. Gorx-Kaeqv caux jienv mingh koi wuic, mingh Janx-Zei Guoqv, yiem wuov Janx fin-saeng mbuo, yiem wuov ndiev Naamh Bung, jiez gorn hiuv Gorx-Kaeqv daaih, laai nor, yiem 2006 ndaangc, 1996 ndaangc maengx naaic hiuv duqv deix yiem wuov mienh lunx mienh nyei wuic. Liuz nqa'haav mbuo juangc jienv zoux gong, zoux gong daaih ih zanc gauh fatv jiex norm-norm leiz-baaix mbuo buangh doic yiem naaiv. Ei buatc ninh mbuo mv deix i dauh lov, mv deix i dauh Tin-Hungh nyei bou maaih bouc caux jienv yie mingh liuc leiz kuv fienx nyei gong yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Taiv Guoqv. Yie mv zuqc nzauh heix taux gorngv, ov, mv deix lov dangh nor zuqc haaix dauh ken ninh mbuo mingh haaix fai ninh mbuo nyei m'zing njang mangc naaiv mangc wuov haih zoux dorngc fai. Yie mv zuqc ging hnyouv ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo maaih bouc. Mv baac maaih ziex dauh m'jangc dorn yie hiuv duqv caux jienv mbuo juangc jauv mingh, cuotv jauv mingh, hitv deix nor ninh mbuo jiex haaix mi'aqv, dingx laaih mingh yiem haaix mi'aqv, mbuo yaac mv hiuv. Mbuo yaac mv oix zimh naaic lorz, weic zuqc mbuo mv oix hiuv duqv ninh mbuo mingh nyei dorngx. Hnangv naaiv mbuo baamh mienh nyei hnyouv cuotv liuz bun Singx Lingh gunv mbuo, bun Singx Lingh benx Ziouv dorh mbuo, mbuo ganh dorh mbuo ganh nor, za'gengh maiv haih dorh mingh mv duqv go, maiv haih mingh mv duqv lauh. Baamh mienh nyei hnyouv, Lomaa Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, hnyouv maiv gamh nziex Tin-Hungh. Mbuo baamh mienh nyei hnyouv naaic gengh maaih camv gorngv maiv gamh nziex Tin-Hungh. Hiuv duqv Tin-Hungh maaih qaqv maaih lingc haih zorqv mbuo nyei maengc, yaac haih dingc mbuo nyei zuiz yiem deic nyuoqc. Baamh mienh se kungx haih zorqv mbuo nyei maengc hnangv, maiv haih dorh mbuo, maiv haih dingc mbuo nyei zuiz yiem deic nyuoqc. Mv baac maaih deix mbuo gamh nziex baamh mienh gauh camv jiex mbuo gamh nziex Tin-Hungh. Baamh mienh nyei hnyouv se za'gengh ngaengc haic, ngaengc haic. Mbuo mangc hlieqv, mangc hlieqv. Hlieqv naaic mbuo bangc louh-douz, dorh daaih buov nzanc siqv nyei nor, mbuo haih mborqv duqv ninh, wuotv duqv ninh, zoux ninh bieqc, dorh ninh mingh daav duqv benx nzuqc benx bouv, caux ziex nyungc jaa-sic longc yiem mbuo nyei maengc. Dorh mingh zoux cie, zoux cie-ndaix, zoux ziex nyungc, zoux dieh zoux dangx, gomv biauv ziex nyungc duqv nzengc. Mv baac baamh mienh nyei hnyouv mv zeiz hnangv hlieqv nor hungh hec buov siqv daaih, ndo wuov daav duqv benx longc. Hlieqv naaic meih dorh mingh daav benx nzuqc, ninh daaih benx nzuqc mi'aqv, yietc liuz benx nzuqc. Meih dorh ninh mingh daav benx bouv, ninh daaih yietc liuz benx bouv mi'aqv. Meih dorh ninh mingh daav benx nyiu, benx porng, benx haaix nyungc ciu-cenv, ninh daaih yietc liuz benx wuov hnangv wuov mi'aqv. Mv baac baamh mienh nyei hnyouv mv zeiz hnangv naaic. Meih daav ninh daaih benx nyungc, ninh benx dangh hnangv, fai benx i ziex hnoi, benx hlaax baav nyeic hnangv, deix ninh aengx tiuv benx ganh nyungc. Mbuo daav ninh benx porng, diex hnoi ninh tiuv mingh benx ciu, benx tiuv mingh benx ndau wuov nyei nzuqc ndaauv tiuv mingh benx ndau wuov nyei nzuqc ngau mingh benx bouv benx nzuqc limh benx ziex nyungc nyei. Baamh mienh nyei hnyouv aqc duqv daav, aqc duqv gunv, aqc duqv liuc leiz. Hieqv ndongc haaix ngaengc mbuo haih buoqv mau daaih zoux cuotv ziex nyungc. Baamh mienh nyei hnyouv mbuo mv haih zoux haaix nyungc longx, mbuo mv haih tiuv ninh longx. Cuotv liuz ninh bun Tin-Hungh tiuv ninh, cuotv liuz ninh bun Singx Lingh tiuv ninh, ninh daaih yietc liuz ngaengc, ninh daaih yietc liuz njuotv, ninh daaih yietc liuz hnangv wuov zuiz gunv nyei qaqv nor. Hnangv nor, laih aac, ndau wuov nyei dingh jienv mv norm dorngx ndaangc liuz aeqv, bun qangx meih caux gorx-kaeqv aengx jaa deix nzauv fai jaa deix fanh ziu gorngv taux baamh mienh nyei hnyouv liuz dangh mbuo daaih setv dueiv. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, duqv aengx dorh jienv mbuo nzuonx daaih aengx juangc jienv mangc taux ih muonz nyei hoc-dauh gorngv taux oc zuiz nyei gaengh. Mbuo buatc taux biaa nyungc gorngv taux zuiz nyei gaengh yiem haaix ndau daaih, oc maaih camv nyungc nyei. Mv baac da'yietv, da'nyeic, da'faam, da'feix lengc jeiv nyei yiem ih muonz da'feix wuov kang oc zuiz nyei gaengh se ganh nyei hnyouv oc, ganh nyei hnyouv. Hnangv jangx fin-saeng duqv mbenc daaih nyei mangc taux baamh mienh nyei hnyouv. Gengh gamh nziex jiex naaic se baamh mienh nyei hnyouv. Weic zuqc haaix nyungc mangc mv buatc, weic zuqc haaix nyungc guv guaix haic, guv guaix haic, weic zuqc haaix nyungc waaic haic, se yiem haaix ndau cuotv? Se yiem mbuo ganh nyei baamh mienh nyei hnyouv cuotv daaih. Hnangv mbuo buatc taux ih jaax hnoi lungh ndiev oc, ziex nyungc nyei jauv cuotv daaih, ziex nyungc nyei jauv-louc cuotv daaih. Liemh zeih i hmuangv, i hmuangv oc, zoux auv zoux nqox nyei mienh, mbuo juangc jienv yiem mv baac mv hiuv duqv hnyouv. Liemh zeih ninh haih zorqv mbuo daix daic oc. Nqox haih zorqv auv daix daic fai auv haih zorqv nqox doqc daic yaac maaih. Naaiv se weic hnyouv, yiem hnyouv. Naaiv se baamh mienh nyei hnyouv aqv. Liuz mbuo buatc taux gorngv yiem naaiv mbuo baamh mienh nyei hnyouv naaic za'gengh gamh nziex haic, dongh mbuo oix zuqc hnangv nor, oix zuqc mbungh longx, oix zuqc gunv longx, oix zuqc goux longx, buatc haaix nyungc ninh yaac sorqv nzengc aqv nor. Yangh nzengc gorngv hnangv sorqv la'fapv nyei zorngh, buatc haaix nyungc yaac sorqv nzengc aqv. Liuz aengx maaih yietc kang gorngv mbuo nyei hnyouv se guv guaix haic, mbuo nyei hnyouv se la'hlopv haic. Hnangv jangx fin-saeng duqv ziux yietc norm fangx cuotv daaih gorx-kaeqv maaih ziex nyungc nyei saeng-kuv, yietc zungv nyei saeng-kuv nyei eix leiz fiem-fingx, dongh fin-saeng duqv ziux cuotv daaih nyei mv gunv maaih dungz fai maaih doqc, maaih nda'maauh, maaih naang, maaih juv, maaih ziex nyungc, maaih yungh. Naaiv se yiem mbuo baamh mienh nyei hnyouv. Dauh dauh, dauh dauh baamh mienh cuotv seix daaih, mbuo daaih maaih naaiv nyungc hnyouv. Mbuo daaih maaih naaiv nyungc hnyouv. Nzunc baav mbuo gorngv, ei, yie gorngv, weic haaix diuc, weic mbuo cuotv seix daaih mbuo ndaam jienv zuiz nyei njaam-fei daaih, mbuo benx zuiz-mienh. Mv gunv mbuo oix mv oix, naaiv se baamh mienh nyei hnyouv aqv. Naaiv se baamh mienh nyei hnyouv aqv. Mv baac dangh setv mueiz mbuo mangc taux fin-saeng gorngv, mbuo hnangv haaix nor, mbuo hnangv haaix nor haih gunv jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo hnangv haaix nor haih goux jienv mbuo nyei hnyouv. Kaeqv muangx liuz hnangv haaix nor. O, ndau wuov laah, gorngv taux hnyouv nor buatc benx yietc nyungc ga'naaiv dongh horpc zuqc gamh nziex jiex nyei aqv. Gengh gamh nziex haic, mbuo mienh nyei hnyouv naaic za'gengh ba'laqc hlo, ba'laqc gamh nziex haic, ba'laqc, buatc fin-saeng beiv ziex nyungc ziex nyungc naaic za'gengh haic gamh nziex haic. Hnangv beiv juiz saa dapv mbuo mv haih buangv, gengh mv haih buangv, gengh mv haih buangv. Laaic duqv mbuo naaiv buangv, buangv daaih mv haih buangv. Naaic benx yietc nyungc ndau wuov gamh nziex haic hnangv ndau wuov gorngv zorqv yietc norm, zorqv koiv nyei wuom dapv nzengc mv baac mv buangv nyei, mbuo hnyouv naaic, mbuo hnyouv naaic gauh hlo koiv, za'gengh buatc gamh nziex haic. Liuz naaiv aengx gorngv sorqv naaic gengh se ndau wuov se benx nyei ga'naaiv sorqv naaic, ga'naaiv la'hopv nyei ga'naaiv sorqv nzengc naaic, gunv hnyouv daaih baeng daaih buatc hnangv daaih baeng bieqc hnyouv nzengc, yaac gamh nziex gau, za'gengh gamh nziex gau. Hnyouv naaic za'gengh benx yietc nyungc dongh se gorngv mv maaih Singx Lingh gunv nor, za'gengh haiz gamh nziex haic. Hiuv duqv mbuo ganh mv baac haih gunv mbuo ganh lorqc laah, meih mv baac haih gunv meih, yie mv baac haih gunv yie, haaix dauh mv haih gunv haaix dauh. Cuotv liuz Tin-Hungh nyei kuv fienx fai Tin-Hungh nyei waac fai Singx Lingh longc Tin-Hungh nyei waac gunv mbuo, njaaux mbuo, zanv mbuo, hatc mbuo, mbuo cingx daaih haih benx dauh mienh. Mv zeiz naaiv mbuo gengh se gen baamh, gan baamh gen naaiv za'gengh mingh camv nzengc oc. Mienh ndau wuov laah zunc baav mienh gorngv buangh mienh nyei hnyouv im naaic za'gengh maiv hiuv nduqc naaic hnyouv im, za'gengh hnyouv im. Buangh mienh nyei hnyouv doqc naaic za'gengh doqc, gengh maiv hiuv, daaih hiuv maiv hiuv nduqc naaic doqc. Nyanc jiex, nyanc jiex nyei haiz im gu'naaic nyanc jiex nyei. Mienh nyei hnyouv im naaic mv zeiz gorngv meih nyanc, mbuo nyanc hnangv gau wuov, ga'naaiv im ndaangh-fim, ndaangh-fim ba'daaih im naaic, im lorqc, laangh im lorqc, deix naaic im lorqc. Mienh nyei hnyouv im naaic za'gengh, meih mv buangh jiex beiv buangh jiex mienh hnyouv im naaic za'gengh, mienh nyei hnyouv waaic za'gengh waaic, mienh nyei hnyouv doqc za'gengh doqc jiex oc. Mienh nyei hnyouv njapv njaaih fai hnangv nor camv jiex. Mv baac laah, mienh nyei hnyouv naaic gaam wuov dauh naaic za'gengh gaam haic, longx haic. Hnangv haaix dauh lorqc? Hnangv Kaeqv Fuqv wuov, heuc Kaeqv Fuqv wuov. Meih mv dungx ba'laqc zatv yie jiex ndaangc maah. Mienh hnangv naaic Ging-Sou gorngv aqv, Ging-Sou gorngv mienh nyei hnyouv naaic gaam, dauh za'gengh gaam, za'gengh gaam, mv zeiz gorngv gaam nza'baengc, mv zeiz gorngv gaam ziex nyungc nyei, gaam taux mbuo nyei hnyouv, gaam taux mbuo nyei maengc, za'gengh gaam haic. Mbuo hnyouv za'gengh maaih ziex nyungc ziex setv ziex norm mueiz nyei gamh nziex haic nyei hnyouv. Naaiv mbuo oix zuqc bun Singx Lingh fai bun Ging-Sou tengx mbuo, zaah mbuo, nzaaux mbuo hnyouv orqc, Tin-Hungh gunv zanv mangc mbuo hnyouv, mbuo cingx daaih haih yangh duqv horpc jauv, maiv zoux zuiz. Zuiz nyei gaengh naaic, zoux zuiz naaic za'gengh gamh nziex haic lorqc. Hnangv lengc jeiv nyei yiem Gaa^laa^tie gorngv orqc, baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux nyei jauv naaic se nyungc waaic, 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 waaic. Mv nangc maaih longx aqv, kungx waaic wuov bung hnangv aqv. Wuov yiem Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang wuov kaeqv, baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux naaic se hnangv naaic nor. Zoux ganh duqv longx, hnamv laih hlopv nyei jauv, zoux waaic nyei jauv, pienx mienh, naaiv deix yietc zungv naaiv se daaih yiem mbuo ganh nyei baamh mienh nyei hnyouv aqv. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh nor, mbuo daaih kungx oix douh ganh duqv longx hnangv lorqc. Hnyouv mbuo ganh oix douh ganh duqv longx hnangv. Mv baac cingx daaih aav dangh setv mueiz, dangh fin-saeng oix dorh mbuo gorngv mbuo setv mueiz mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh nyei qaqv, bangc Tin-Hungh nyei Singx Lingh, cingx daaih haih dorh jienv mbuo hnangv yiem Gong-Zoh, yiem Gaa^laa^tie Sou oc, mbuo cingx daaih haih maaih Singx Lingh nyei biouv nor, mbuo cingx daaih haih hinc hnamv, hinc korv-lienh nyei hnyouv bun taux mienh. Hnangv pou-tong nyei mienh, pou-tong lungh ndiev mienh dongh ninh mbuo maiv maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem ninh mbuo hnyouv nor, gauh camv ninh mbuo zoux longx nyei jauv se weic oix duqv longx, oix duqv wangc, oix duqv bun mienh ceng, duqv bun mienh taaih. Hnangv janx-taiv gorngv หวังผลประโยชน์ wuov nyungc waac. Mbuo zoux longx weic oix duqv mienh taaih, duqv longx fai bieqc, duqv longx bieqc, duqv longx bieqc. Naaiv se baamh mienh nyei hnyouv mbuo buatc taux lungh ndiev dongh ninh mbuo zoux nyei. Mv baac mbuo buatc taux gorngv se gorngv dongh maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh nyei hnyouv nyei mienh naaic, ninh mbuo gengh zoux cuotv mv gunv ninh mbuo oix zuqc buangh kouv, ninh mbuo yaac a'hneiv nyei zoux. Mv gunv ninh mbuo oix zuqc buangh guangc maengc, ninh mbuo yaac a'hneiv nyei zoux. Maaih haaix dauh fai laengz zoux weic ganh dauh, mv gunv taux nqa'haav laai oix zuqc guangc maengc, se maaih dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, maaih wuov deix hnamv Tin-Hungh nyei mienh, maaih wuov deix ziex dauh haeng dongh ninh mbuo hnangv naaiv zoux cuotv hnangv orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor mienh muoz mbuo hnangv haaix nor mbuo ganh zaah gaax mbuo ganh nyei hnyouv, hnyouv im fai hnangv mborqv deix nzaangc jiu tong bieqc douh mangc gaax mbuo nyei hnyouv benx ndaangc im fai benx ba'datc im fai benx ba'datc im naaic se nyanc kuv nyei. Gorngv, se gorngv im fai hnangv ndaangc im nyei im naaic se nyanc duqv nyei orqc. Hnangv wuov ba'datc im naaic se nyanc kuv nyei, mv baac maiv ga'lorm im naaic nyanc mv duqv. Maiv ga'lorm im naaic mv nyanc. Meih mv hiuv duqv maiv ga'lorm nor? Ga'lorm biouv. Mba'hnoi naaic wuov, janx-taiv waac yaac mba'hnoi. Hnangv nor, mienh muoz aac, mbuo ganh zaah gaax mbuo nyei hnyouv, mbuo maaih haaix nyungc hnyouv? Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv fai mbuo maaih gaam nyei hnyouv, orqc, maaih gaam nyei hnyouv, maaih hnamv mienh nyei hnyouv, maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv. Mbuo maaih haaix nyungc hnyouv? Ziex dauh kungx fungx daaih buatc biangh hnangv niaa. Maaih wuov biangh nyei hnyouv, biangh nyei hnyouv se nzueic haic gauh kaeqv. Biangh nyei hnyouv orqc, maaih ziex dauh fungx biangh nyei hnyouv orqc. bungx biangh bieqc daaih bun cing gorngv, o, ninh mbuo nyei hnyouv se nzueic haic nyei hnyouv. Nor tov ninh ganh tengx mbuo oc, bun mbuo maaih nzueic haic nyei hnyouv ga'kaeqv. Laanh naaiv dangh nqa'haav laai nor, maaih dauh nduov waac dangh mbuo daux gaux weic oc, heuc Dangc Lai, meih buatc saah laaix? Mv buatc naaiv ga'kaeqv. O, meih pan mangc maah, meih pan mangc, heuc Dangc Lai. Ninh gorngv laengz zingh fin-saeng mbuo, tov mbuo daux gaux weic, daux gaux weic ninh nyei dorc nyaam. Ninh nyei dorc nyaam heuc nduov waac heuc Feix Ciang, yiem Baqv Bung oc. Ninh butv norm baengc yiem m'nqorngv, m'nqorngv-famv oc, butv nyei m'nqorngv-famv aqv. Ninh doqc fiev daaih camv nyei, doqc mv nangc duqv. Ih zanc naaiv hnangv gorngv yiem ndie-sai biauv nor, laaic yiem ndie-sai biauv aqv, yiem ndiev Hà Nội nor, yie mbuo daux gaux weic deix butv m'nqorngv-famv baengc, m'nqorngv-famv baengc. Deix mbuo jangx jienv daux gaux weic oc, heuc Feix Ciang, Feix Ciang, Feix Ciang. Mv dauh nduov waac Dangc Lai, Dangc Lai nyei, benx ninh Dangc Lai nyei dorc, benx ninh gorngv heuc dorc nyaam nor, dorc nyaam nor. Mbuo bung gorngv ganh nyungc dien mbuo bung eix nor, deix mbuo daux gaux weic oc, daux gaux weic dauh Faam Ciang. Liuz, ga'kaeqv dauh oc, dauh Liuz Zanc Sali ninh gorngv, Tin-Hungh nyei fu'jueiv oc, Tin-Hungh nyei fu'jueiv nor, dauh dauh hnangv nor, goodness, goodness nor, maaih longx nyei jauv, maaih longx nyei jauv, maaih longx nyei jauv. Hnangv nor nor mbuo dauh dauh yiem naaiv nyei dienx taaih nyei mienh, mbuo dauh dauh benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv. God children all goodness nor. Hnangv naaiv nor mbuo dauh dauh benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv nor, mbuo zuqc maaih longx nyei hnyouv oc. Mv dungx maaih hnyouv im, mv dungx maaih hnyouv laengc mienh, mv dungx maaih hnyouv ceng-hlo, mv dungx maaih hnyouv zoux maux, mv dungx maaih hnyouv, maaih camv nyei oc. Ih jaax hnoi lungh ndiev jiex nzunc mbuo ndortv ov ndaam mengh Tin-Hungh nyei mbuox mv baac mbuo maaih ziex nyungc nyei dongh waaic nyei hnyouv bung, pienx mienh nyei hnyouv bung oc. Weic oix douh ganh duqv longx nyei hnyouv bung, fai ziex nyungc nyei jauv nor, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo oc. Zuqc bun mbuo hnangv naaiv dauh Liuz Zanc Sali gorngv, ninh mbuo zuqc maaih longx nyei hnyouv yiem mbuo nyei maengc cuotv daaih, weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo benx Tin-Hungh nyei, mbuo oix zuqc maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx hinc cuotv yiem mbuo nyei maengc oc. Hnangv naaiv nor, fin-saeng aac, bun fin-saeng nzutv zunv yiem ih muonz nyei Ging-Sou oc. Nor yie dorh mbuo mangc taux mbuo duqv gorngv camv nyei, nzunc-nzunc mbuo buangh nyei nor, mbuo duqv maaih qangx mangc taux camv nyungc dongh benx la'nyauv nyei jauv fai benx aqc nyei sic bun mbuo. Mv baac mv oix bun mienh muoz-doic ndortv hnyouv, weic zuqc Ging-Sou zanc-zanc maaih waac-dau bun mbuo. Ging-Sou zanc-zanc maaih longx nyei za'eix bun mbuo. Lengc jeiv nyei mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, dongh Tin-Hungh duqv ginv daaih, Tin-Hungh duqv heuc daaih, benx Tin-Hungh hietv hnyouv. Mv daan hietv hnyouv hnangv, ninh zungv laengz siev ninh nyei maengc weic tengx mbuo duqv longx, siev ninh nyei maengc bun mbuo maaih buonc haih duqv benx maaih cien caux Ziouv Tin-Hungh. Maaih ziex nyungc longx nyei za'eix mbuo haih zoux lorqc, mv baac mbuo yaac mv haih dorh daaih saauv gorngv duqv nzengc. Setv mueiz se dorh mbuo mangc taux Yesu ganh nyei youz, yietc dauh youz, Yaagorpc 4 zaang 8 yiemc. Zinh ndaangc Yaagorpc mv bieqc hnyouv Yesu nyei ziangh hoc, ninh yaac mv sienx gorngv ninh nyei gorx benx Tin-Hungh, benx yietc dauh Njoux Ziouv. Nqa'haav ninh nyei youz hoqc hiuv, hlo daaih hoqc hiuv bieqc hnyouv liuz, ninh nyei youz ganh dengv jienv gorngv taux ninh nyei gorx zoux nyei sic. Liuz yaac benx yietc dauh orn hnyouv nyei mienh. Yaagorpc 4 zaang 8 yiemc gorngv, oix zuqc mingh nitv jienv Tin-Hungh. Oix zuqc mingh nitv jienv Tin-Hungh. Naaiv mbuo baamh mienh se maaih aqc duqv gunv ganh nyei hnyouv. Mbuo baamh mienh nyei hnyouv naaiv gengh aqc haic. Yie ganh gorqv-kaeqv laai, yie ganh maaih ziex nzunc haiz aqc duqv gunv mbuo ganh nyei hnyouv gau. Dongh mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, gengh aqc duqv gunv mbuo nyei hnyouv. Mbuo buangh zuqc jorm-namx, buangh zuqc kouv, buangh zuqc seix hnyouv nyei qangx, gengh haiz aqc duqv gunv mbuo ganh nyei hnyouv. Mingh taux ndau wuov hnangv poux bieqc ninh mbuo nyei domh hnangv poux sueih hnyouv sueih ganh nyei eix nyanc. Meiv-Guoqv nyei waac heuc buffet, yiem Taiv deic fai ganh norm dorngx nor mbuo heuc buffet. Mbuo bieqc naaic mingh buatc ninh mbuo ga'naaiv haaix nyungc, ndo wuov nyei ga'naaiv kuv ninh gaam, ndo wuov nyei kuv nyei ga'naaiv maaih ziex nyungc oix nyanc gau, mv baac oix zuqc naaic gaax ganh, Ei, naaiv yie nyanc kuv bun yie nyei nzuih, yie nyei hnyouv, yie nyei sin zaangc longx nyei fai? Fai buangh zuqc haaix nyungc dongh wuov ei mbuo nyei hnyouv oix zoux hungh hec, oix mbienc duqv ndo wuov ganh duqv longx, norm ziangh hoc oix zuqc dingc hnyouv naaic haiz aqc gau, aqc duqv gunv gau. Mv baac mbuo jangx taux Yaagorpc gorngv mbuo haih gunv duqv mbuo nyei hnyouv nyei, mbuo haih biaux duqv ndutv ziex nyungc la'nyauv nyei sic yiem norm seix zaangc, oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Ninh gorngv mbuox mbuo oix zuqc mingh nitv jienv Tin-Hungh. Tin-Hungh ziouc daaih nitv jienv meih mbuo. Zuiz-mienh aah! Mv deix naaiv zuqc mbuo yietc zungv nzengc mi'aqv. Mv maaih haaix dauh haih piatv duqv cuotv mv joux waac gorngv zuiz-mienh aah! Mbuo yietc zungv daaih za'gengh benx zuiz nyei buonv, zuangv jienv zuiz daaih. Hnangv naaic za'gengh gorngv zuqc nzengc mbuo lungh ndiev mienh mi'aqv. Zuiz-mienh aah! Oix zuqc nzaaux nzengc buoz. I diuc hnyouv nyei mienh aah! Oix zuqc nzaaux mbuo nyei hnyouv cing-nzengc daaih. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv taux mbuox mbuo, mbuo yietc zungv benx zuiz-mienh zeiz nyei, m'daaih zuqc mi'aqv. Liuz aeqv, weic mbuo benx zuiz-mienh maaih zuiz nyei buonv, mbuo nyei buoz, mbuo nyei zaux la'hlopv. Mbuo nyei buoz, mbuo nyei zaux la'hlopv. Mbuo nyei buoz mingh nanv wuov nyungc, nanv wuov nyungc, zoux wuov nyungc, zoux wuov nyungc. Mbuo nyei buoz mingh hluo, mingh muoqv ziex nyungc maiv cing-nzengc maaih uix nyei ga'naaiv camv gau. Mingh mborqv mienh, mingh nimc ga'naaiv, zoux doqc mienh. Mbuo nyei buoz zoux nyei jauv gengh camv haic. Ih jaax hnoi mbuo zorqv mbuo nyei buoz mingh nuqv ndo wuov nyei bieqc ndo wuov YouTube, bieqc Facebook, bieqc internet mingh, zorqv mbuo nyei buoz mingh mborqv ndo wuov nzaangc, mingh ngaengv nzaangc cuotv ziex nyungc daaih, mingh koi nyungc fangx, koi nyungc fangx, fiev waac hemx mienh, fiev nzaangc hemx mienh, camv gau. Mbuo nyei buoz gengh la'hlopv haic. Weic zuqc mbuo benx zuiz nyei buonv liuz, Yaagorpc cingx daaih mbuox mbuo gorngv oix zuqc nzaaux nzengc buoz. Nzaaux nzengc buoz mv zeiz gorngv mbuo nyei buoz ninh mingh la'hlopv benx maaih hanc maaih dienh nyei, mv zeiz hnangv naaic. Benx dongh wuov mbuo zoux nyei sic. Liuz aeqv, ninh aengx gorngv borqv jienv mingh gorngv, i diuc hnyouv nyei mienh aah! Mbuo buatc nyungc-nyungc Tin-Hungh zeix daaih ndo wuov nyei naang maaih i caax mbietc. Naang maaih i caax mbietc liuz aeqv, zoux bun naang maaih ndo wuov nyei camv diuc hnyouv. Liuz aeqv, cingx daaih maaih nduov mienh nyei jauv. Mbuo mienh maaih yietc diuh yietc caax mbietc, mv baac mbuo nyei hnyouv naaic aqc duqv gunv gau, aqc duqv gunv haic. Naaic Ging-Sou cingx gorngv mbuo maaih i diuc hnyouv nyei mienh, yietc zeiz maaih diuc hnyouv oix hnamv Tin-Hungh, maaih diuc hnyouv yaac oix wuov nyungc, oix wuov nyungc, oix zoux wuov nyungc, oix zoux wuov nyungc, oix dauh, oix dauh, oix dauh. Mbuo gengh maaih i diuc hnyouv, maaih deix zungv maaih liuz ziex diuc, ziex diuc hnyouv. Hnangv naaic Ging-Sou mbuox mbuo gorngv oix zuqc nzaaux mbuo nyei hnyouv cing-nzengc daaih. Mbuo ganh maiv haih nzaaux mbuo nyei hnyouv lorqc. Maaih haaix dauh haih nzaaux hnyouv? Ndie-sai zungv maiv haih nzaaux mbuo nyei hnyouv. Maiv maaih yietc dauh ndie-sai, maiv maaih yietc dauh ndo wuov guai haic nyei mienh, maaih haaix nyungc za'eix, maaih haaix nyungc ndie, maaih haaix nyungc banh zeic, maaih haaix nyungc qaqv bieqc mingh nzaaux mbuo haaix dauh baamh mienh nyei hnyouv. Yietc dauh yaac maiv maaih. Mbuo kungx zoux la'hlopv hnangv. Mbuo kungx zoux maaih uix hnangv. Yietc zei oix ndo wuov zoux longx, yietc zei zoux waaic camv jienv mingh. Mbuo maiv haih zoux mv duqv. Nduqc nyungc mbuo haih zoux duqv se oix zuqc mingh nitv fatv jienv Ziouv Tin-Hungh. Nitv fatv jienv Ziouv Tin-Hungh bun Tin-Hungh nyei njang-laangc aengv bieqc mbuo la'hlopv nyei maengc. Mingh nitv fatv jienv Ziouv Tin-Hungh bun Singx Lingh haih zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, bun Singx Lingh haih fingv mbuo zieqv duqv ganh benx zuiz-mienh, zieqv duqv ganh benx maaih i diuc hnyouv nyei mienh. Liuz aeqv, bangc Singx Lingh, kaux Singx Lingh, jouh Singx Lingh, tov Singx Lingh bieqc daaih zoux Ziouv gunv mbuo, liuz mbuo cingx daaih haih hingh duqv jiex mbuo ganh nyei aapv eix. Hnangv naaic mbuo horpc zuqc zoux nyei buonc se haaix nyungc? Tov hlaau Ging-Sou nyei waac. Da'yietv mbuo mingh nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, meih daaih nitv fatv zuiz mi'aqv. Sienx Tin-Hungh nyei mienh meih maiv nitv fatv Ging-Sou, meih daaih mingh nitv baamh gen, nitv ndo wuov nyei ziex nyungc mi'aqv. Hnangv naaic nitv fatv Tin-Hungh nyei mienh, nitv fatv Ging-Sou nyei mienh, nitv fatv ndo wuov leiz-baaix dorngh nyei mienh, ninh leih go jienv zuiz, leih go jienv baamh gen, leih go jienv ziex nyungc ziex nyungc mingh, weic zuqc mbuo mingh nitv fatv Tin-Hungh. Haaix dauh nitv fatv Tin-Hungh, wuov dauh mienh nyei maengc gengh duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc aengv bieqc, zoux bun ninh hmuangx benx njang, a'mangc benx nzueic daaih, waaic benx longx daaih. Da'nyeic, mbuo zuqc nzaaux nzengc mbuo nyei buoz. Nzaaux nzengc mbuo nyei buoz sienx Ziouv daaih, Tin-Hungh goiv mbuo nyei hnyouv, goiv mbuo nyei maengc mi'aqv. Mv dorh mbuo nyei buoz mingh ndouv zinh, mv dorh mbuo nyei buoz mingh koi la'mbie gorngc hopv, koi diuh gorngc hopv, mv dorh mbuo nyei buoz mingh maaiz in-mbiaatc, zorqv i norm buoz-ndoqv njapv jienv in-mbiaatc, dorh daaih buov, congx mbuo nyei sin, congx mbuo nyei hnyouv, zoux bun mbuo butv baengc, zoux bun mbuo dorh zinh nyaanh la'guaih mingh zaaux njang nzengc. Mv dorh mbuo nyei buoz mingh ndouv zinh, mv dorh Tin-Hungh nyei nyaanh mingh zoux guangc, mv dorh hmuangv doic nyei nyaanh mingh baeqc baeqc guangc. Tiuv nzengc, nzaaux nzengc mbuo nyei buoz, bun mbuo nyei buoz duqv cing-nzengc yiem mbuo zoux nyei gong. Da'faam, nzaaux hnyouv cing-nzengc. Hnyouv naaiv mbuo mv haih nzaaux mv cing-nzengc, mv maaih haaix dauh haih nzaaux duqv, weic zuqc hlo haic, mv maaih haaix nyungc haih dinh duqv buangv. Mv baac ziepc nzaangc jaax, mbuo baamh mienh maaih kuotv, baamh mienh nyei kuotv tong jiex norm dorngx, mbuo nyei hnyouv naaic tong jiex norm dorngx. Ziepc nzaangc jaax haih tengx mbuo faam, haih tengx mbuo fapv, haih tengx mbuo dinh duqv buangv mbuo nyei hnyouv hnangv. Cuotv liuz naaic mv maaih aqv. Setv mueiz nyei za'eix, jangx wuov laai yaac gorngv deix yiem Gaa^laa^tie da'5 zaang. Se gorngv haaix dauh mienh haih zoux duqv, haih mingh nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, haih bun mbuo nyei hnyouv cing-nzengc jienv daaih, ninh oix zuqc ziangh nyungc baav. Ninh ndongc haaix oix zuqc ziangh Singx Lingh nyei biouv. Singx Lingh nyei biouv maaih ziex norm camv gau, yiem Gaa^laa^tie Ging-Sou yiem ziex norm dorngx. Aengx mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh, se gorngv mbuo mingh nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, mbuo bun Tin-Hungh tengx mbuo nzaaux mbuo nyei buoz, nzaaux mbuo nyei hnyouv cing-nzengc, mbuo ziouc ziangh laanh mienh cing-nzengc daaih aqv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, mbuo ih ndorm mbuo hoqc nyei houv dauh se dorngx mbuo naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, fin-saeng duqv dorh jienv mbuo, bun mbuo duqv hnamv, bun mbuo duqv mangc, mbuo hnangv haaix nor haih hingh jiex dongh mbuo nyei hnyouv zoux nyei, dongh mbuo nyei hnyouv hanc nyei jauv orqc, se oix zuqc mingh nitv fatv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo oix zuqc mingh nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh. Mbuo zuqc zipv Ziouv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, liuz Tin-Hungh oix bun Singx Lingh daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh oix dorh jienv meih caux yie, bun mbuo haih borngz duqv hingh. Zeiz nyei se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh nor, mbuo borngz mv haih hingh orqc. Naaiv deix mbuo hiuv duqv gorngv maaih ziex nyungc nyei orqc, zuiz nyei jauv orqc, zuiz nyei jauv dongh haih bieqc taux mbuo nyei maengc, lengc jeiv yiem mbuo ganh nyei hnyouv. Yaac mbuo haih hungh hec bungx zuiz, bun zuiz bieqc taux mbuo nyei maengc. Laengz zingh oc, laengz zingh dorh Sou Seng oc. Ninh gorngv, mv baac longc jienv jiex, mv baac jienv jiex hnyouv im se taux nqa'haav laai se hoic zuqc ganh kouv orqc. Hnyouv gaam se bun mbuo duqv longx zoux nyei, Ziouv nyei naamh nyouz. Haaix zanc yaac oix zuqc zoux hnyouv gaam cingx haih duqv Ziouv korv-lienh mbuo orqc. Naaiv laengz zingh dorh Sou Seng oc. Aengx maaih naaiv dauh Pat, ninh gorngv, za'gengh longx haic orqc, caux laengz zingh camv bun fin-saeng mbuo yietc zungv. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun fin-saeng mbuo oc. Yaac tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz orqc. Hnangv naaiv nor yiem naaiv laengz zingh oc, laengz zingh yietc zungv mienh muoz dongh meih mbuo duqv bieqc daaih orn hnyouv doic, duqv juangc jienv hoqc hiuv, yiem naaiv dienx taaih liuz aeqv, mbuo yaac duqv juangc jienv oc, mangc yiem naaiv ih muonz nyei hoqc hiuv ceix mbuo nyei maengc nyei oc, Ging-Sou yietc zungv hoc dauh oc. Hnangv naaiv nor laengz zingh tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv oc. Ih muonz nyei ziangh hoc mbuo nzengc ndongc naaiv liuz dangh nqa'haav laai mbuo oc daux gaux weic nor, fin-saeng aac, dangh nqa'haav laai mbuo daux gaux laengz zingh Tin-Hungh weic ih muonz nyei yietc zungv dongh mbuo juangc jienv hoqc hiuv nyei jauv haih tengx mbuo, haih goiv yienc mbuo nyei maengc, haih goiv yienc mbuo nyei hnyouv. Laengz jangx daux gaux weic naaiv dauh Fei Ciang nor, Fei Ciang yiem jiex baqv bung ih zanc yiem Zen Hà Nội ndie-sai biauv dongh butv jangx ga'naaiv yiem nqorngv-famv oc. Nor tov Tin-Hungh ganh tengx oc. Hnangv naaiv nor laengz zingh oc. Gapv hnyouv daux gaux. Tin-dorngh Diex, yie mbuo ih ndorm fai ih muonz aengx duqv qangx daaih buangh doic se weic Ziouv corc zei bun jienv qangx yie mbuo. Tin-Hungh yaac mv gaengh siou wuov norm baamh gen. Tin-Hungh yaac mv gaengh siou yie mbuo lungh ndiev mienh, yaac mv gaengh mietc wuov norm baamh gen bun yie mbuo corc aengx maaih maengc nyei. Tin-Hungh yaac maiv siou tauv qiex nyei nziaaux. Tin-Hungh yaac maiv siou sorqv nitv ndau nyei qaqv. Tin-Hungh yaac bun jienv mba'hnoi yie mbuo, mv gunv yie mbuo duqv buatc fai mv buatc, yie mbuo hiuv duqv gorngv maaih Ziouv Tin-Hungh yiem jienv, cingx daaih bun yie mbuo aengx maaih mv norm hnoi. Yie mbuo haih zoux duqv nyei, yie mbuo haih hiuv nyei, haih mengh baeqc nyei se yiem Ziouv daaih hnangv. Cuotv liuz Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo maiv haih hiuv haaix nyungc, maiv haih zoux yietc nyungc, maiv haih mengh baeqc haaix nyungc. Da'naaiv benx yietc diuh ndiangx-ndongh hnangv, zuangx njiec haic yiem wuov hnangv. Ninh ganh maiv haih suiv ninh ganh. Yietc nzungh yiem haic ninh yiem wuov, ninh ganh maiv haih jiez sin. Hnangv ndiangx maiv haih jiez sin suiv dorngx, oix mingh yiem ganh norm dorngx ganh norm zorng maiv haih. Mv baac yie mbuo baamh mienh, Tin-Hungh bun yie mbuo haih hnangv naaic, bun yie mbuo haih dingc hnyouv, bun yie mbuo hoqc hiuv, bun yie mbuo ganh oix zoux longx fai zoux ciouv, yiem deix yie mbuo bun haaix dauh gunv yie mbuo nyei hnyouv. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo nyunc bun meih gunv yie mbuo. Yie mbuo nyunc bun meih dorh yie mbuo. Yie mbuo nyunc bun meih nzaaux yie mbuo nyei hnyouv, fioux yie mbuo nyei hnyouv, tengx yie mbuo nzaaux yie mbuo nyei buoz, yie mbuo nyei zaux cing-nzengc daaih, bun yie mbuo puix duqv benx Ziouv Tin-Hungh heuc daaih ginv daaih nyei baeqc fingx oc. Tin-dorngh Diex, yie mbuo gengh mau haic. Yie mbuo qiemx zuqc meih haic. Hnoi-hnoi muonz-muonz zuiz zoux bun yie mbuo nzuih la'hlopv, m'zing la'hlopv, m'normh la'hlopv, hnyouv la'hlopv, buoz zaux la'hlopv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh buatc Ziouv nyei naamh nyouz haaix dauh mun, haaix dauh mau, haaix dauh ndortv hnyouv haaix norm dorngx, Ziouv ganh bun hnyouv qaqv, Ziouv ganh tengx yie mbuo oc. Ndaangc yie mbuo setv, laengz zingh haic Tin-Hungh njaaux yie mbuo yiem ih muonz nyei fai ih ndorm yiem Meiv Guoqv nyei ziangh hoc, yie mbuo duqv qangx juangc jienv mangc nyei Ging-Sou waac. Naaiv benx Ziouv ganh njaaux yie mbuo. Tov Ziouv bun Ziouv nyei waac hnangv mbiungc duih yiem gu'nguaaic lungh njiec. Haaix dauh nyei hnyouv maiv ngaengc, haaix norm dorngx ndau mau, Ziouv nyei mbiungc wuom ziouc oix saamx bieqc wuov norm dorngx. Tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo mv zeiz benx hnyouv ngaengc nyei mienh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv naaiv feix ciang dorc fai feix ciang muoc fai feix ciang nziex. Yie mbuo mv hiuv duqv ninh nyei baengc. Yie mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh buonc kouv nyei jauv yiem haaix, mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv ih zanc ninh bueix jienv yiem ndie-sai biauv, yiem Hà Nội. Ninh butv nyei baengc, ninh maaih nyei baengc taux ninh nyei sin. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh da'yietv zorc ninh nyei buonv-sin, henv bun ninh nyei buonv-sin haih borngz duqv hingh nyungc-nyungc hoic ninh nyei gaeng, hoic ninh nyei baengc oc Zaangc Diex. Da'nyeic yie mbuo jouh Ziouv Tin-Hungh dorh ndie-sai nyei m'zing, dorh ndie-sai nyei guai qauv, haih zaah duqv cuotv ninh nyei baengc, yaac haih lorz duqv ndie ei, bun ninh haih duqv longx siepv, haih duqv wangc siangx, haih duqv wangc siangx, haih duqv nzuonx biauv mingh caux ninh nyei hmuangv doic yiem, yaac aengx maaih buonc njang-laangc Ziouv Tin-Hungh nyei mengh, njang-laangc Ziouv Tin-Hungh mbuoqc horngh nyei qaqv. Da'faam tov Ziouv Tin-Hungh orn hnyouv ninh nyei hmuangv doic. Sienx gorngv ninh nyei hmuangv doic, jiu-baang doic, domh mienh diex maac ziex dauh zungv mun hnyouv, zungv nzauh heix, zungv guaax hnyouv camv haic. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh orn hnyouv yietc zungv ninh nyei hmuangv doic oc. Tengx jienv yie mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz yiem horpc yiem puix Ziouv Tin-Hungh. Ceng Ziouv taaih Ziouv oc. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng. Ih muonz fin-saeng Ging-Sou naaiv maaih ziex dauh fiev daaih camv haic oc. Caux dauh Waanc, Zioux Waanc Zou, ninh benx dauh gorx lorqc, ninh mv baac buatc ninh fiev daaih naaiv ndaauv deix nyei. Naaiv se duqv buatc oc, gorx duqv buatc meih fiev daaih nyei waac. Liuz naaiv maaih camv dauh fiev daaih nyei oc, za'gengh hnamv daaih orn hnyouv gorngv zuqc ziex daaih nyei maengc mv bei zien nyei, za'gengh haih longx hnyouv haic. Liuz naaiv mienh muoz, se laengz zingh yietc zungv oc, se buatc zingh baeqv lengh lai mienh yie naaiv, baeqv feix ziepc lengh dauh. Zungv guangc yie mbuo ganh yie naaiv, caux yie mbuo yiem jienv hmuangx lauh mv baac caux jienv yiem naaiv, se laengz zingh camv haic. Liuz nor dieh norm, laaih dieh norm leiz-baaix muonz, mbuo mangc gaax. Dieh norm leiz-baaix muonz, mv gaengh hiuv duqv gorngv, deix yie mangc dangh nyei ceix ndaix piux weic zuqc muonz yie cuotv guoqv, cuotv guoqv, liuz naaiv yie oix zuqc mangc dangh, 19 gorqv-kaeqv, 19 nor gorqv-kaeqv gorngv. 14 mv baac. 14 cuotv guoqv, 19 nzuonx orqc. 19 nzuonx oc. Hnangv naaiv mienh muoz zuov jienv mangc gaax dangh yie mangc dangh nyei ceix ndaix piux liuz nor mangc gaax, dongh muonz cuotv lorqc mv baac cuotv duqv ndongc haaix hmuangx fai haaix nor nyungc hnangv. Yie naaiv aengx maaih ziangh hoc nor mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic. Mv zeiz nor mbuo buangh 21 wuov hnoi muonz oc. Aeqv, tov Tin-Hungh dorh jauv, fuqv yietc dauh. Nor se laengz zingh fin-saeng, laengz zingh laauv laah. Buatc meih kouv nyei mv baac gong camv nyei mv baac mv guangc dienx taaih nyei gong, tov Tin-Hungh tipv jaax meih. Mbuo bye bye mienh muoz laah. Fin-saeng, bye bye oc, baengh orn nyei oc.